Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba na Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba mwĩthukĩĩsya nĩ kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twatiana wa kyumwa mũvĩtu na kwathie kana tweekĩwa yĩĩ tũkakomana ĩngĩ vaa mĩtambonĩ. Lilikana wa kyumwa mũvĩtu nĩw'o tũnambĩĩe kĩlungu kya mbee kya mwaka ũũ wa 2025, na ũmũnthĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ mwaka ũũ wa 2025. Aeni makwa onthe nĩmavikie. Naku nĩ na wĩkwatyo kana yu nĩwekala nthĩ, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwasyaĩĩsya TV, wĩthukĩĩsye radio, ũsyaĩĩsye simũnĩ yaku, kwĩsĩla YouTube na Facebook, kana ũsyaĩĩsye kwĩsĩla kombyũtanĩ yaku. Vonthe wendee na ũtũkwatya. Karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũendee na kwaka mbaĩ itũ ya Mũkamba o vamwe na nthĩ itũ ya Kenya. Lilikana kĩĩ nĩkyo kĩlungu kyoka kĩla kĩkũetee maũndũ ala makĩtĩkĩe kyumwanĩ, tũkaia vaa mesanĩ, tũkaneenany'a na atongoi, tũkanengane mwolooto, naku wĩ ngalĩkonĩ ĩsu ũkaete mawoni maku, ũkatũtavya wĩona Kenya yitũ ĩendee ata, maũndũ ala tũũneenanĩsya, ũkaumya mawoni maku ta wĩ mwene nthĩ. Lilikana twambĩĩa kĩlungu kĩĩ mwakanĩ wa 2021, tũtambanĩtye o ĩmwe, na nĩtũkwona ve na matunda maendee na kũsyawa kwĩsĩla kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na yu nĩngũũthokya nĩ kenda ũete mawoni asu 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube. Na ĩndĩ namba ya simũ yĩ vu kĩoonĩ kwaku, kwa andũ ma radio nĩngwĩtha ndimũsomea namba ĩsu, nĩ kenda masaa ma ũkũna simũ mavika, ũkũne simũ, ũtheesye wasya wa TV kana radio, nĩ kenda twĩw'ane nesa ũndũ vaĩlĩte. Mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Tũlike vo yu twambĩĩe kũete mawoni, na o tondũ ũkwona nthĩnĩ wa kĩoo kyaku nĩ ĩũlũ wa kũvangĩĩa ũsakũani wa 2027. Twĩneena kĩu nĩkĩ? Twĩneena kĩu nũndũ mwaka ũũ wa 2025 ũyambĩĩa, nĩwambĩĩie, na ĩndĩ nũlilikana kwĩ mũthenyanĩ o wa ĩso nĩw'o twonie kyama kya UDA kĩla kĩtongoew'e nĩ President William Ruto na kyama kya ANC kĩla vau mbeenĩ kyatongoew'e nĩ Musalia Mudavadi, syĩkwatana, syĩlikana vamwe. Kũu nĩ kwonany'a kana asu nĩmambĩĩe kwĩvanga nũndũ wa 2027. Tũlilikane kana no vau mwaka ũkĩte wathela, mwaka mũvĩtu, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka watangaasie kana we na anyanya make ala mekwĩsilya ĩmwe kana like-minded nĩmakwĩthĩwa maiseũvya alliance kana ngwatanĩo ĩmwe nene mwei ũũ wa mbee twĩ yu, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmevanga ũndũ makamwĩnũkya President William Ruto 2027. Na yu, nake ũla ũnang'uthũlũlwe kuma kĩvĩlanĩ ta mũnini wa President Rigathi Gachagua aweta kana mwei ũũ wa mbee nĩw'o ũkwĩthĩwa aitangaasa sanzũ na aiweta mwolooto wa Mount Kenya, kyama nĩ kĩva, ngwatanĩo mekwatana naũ, lakini wateta ũsisya ũndũ makinya ma Gachagua, makinya ma Kalonzo, akina Natembeya, Eugene Wamalwa, nĩ andũ mekwonany'a ta matonya kũtembea kwa vamwe. Twĩthaa tũineenea maũndũ asu vaa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Katĩ wa maũndũ angĩ ala makĩtĩkie, Uhuru Kenyatta kwĩyumĩlya kwasya Gen Z, yu mũteũkĩa kĩndũ, umaalai teteeni aki syenyu, na mwaema kwĩtetea mũikese kũĩa ĩtina mũyasya nĩmwanyanyasiwe kana nĩvendie nĩsyavĩe na syũngũa. Atongoi namo nĩmaendee, amwe ala me ngalĩko ya silikalĩ nĩmaendee na kũleana na ũneeni ũsu. Ũmũnthĩ President Ruto nĩwaneena, nĩwasya kana atongoi maeke kũincite ene nthĩ mũno mũno amũika, kũmothothea nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmeũlua nduuthĩ katĩkatĩ wa syĩndũ ingĩ. Ĩkũmbĩ ya siasa, maũndũ asu onthe me vo. Kwoou ĩtha wĩna ĩkũlyo, woni, makũlyo asu na mawoni maendee na kũka. Na ĩtha nĩndĩ walika ũmũnthĩ kĩlungu kyaku kya mbee kya 2025, Happy New Year. Mwaka ũyũ namba ũkũa mũno. Na ĩndĩ atongoi, ndiũmũthokye ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Amwe vaa nĩmamina myaka matoka, angĩ mamina myei, na ĩndĩ nĩtwoka tũĩtiana twasya tweekĩwa yĩ tũkakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na yu nĩenda twambĩe o vaa vakuvĩ. Happy New Year, Mheshimiwa, na ĩndĩ nĩ ĩvinda yĩasa tũtoonana, nĩona nĩtwavingũa mwanya, nĩtwoonana ĩngĩ. Ndũkethye mũsyaĩĩsya ũla ũtũsyaĩĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Happy New Year to you, Erastus Nzomo, na Happy New Year to andũ onthe ma Ũkambanĩ, o ndimakethya onthe kuma Machakos, Makueni, Kitui, na Akamba ala onthe me katika diaspora. Na ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtha watũnenga mwanya tũke. Na pia ndiũnenga ngathĩĩo mũno vamwe na Mũtongoi TV vamwe na radio, nũndũ wa role ĩla mũendee na kũplay, nũndũ wa kũete Akamba information ĩla ya w'o. Na ĩsu nĩ kũcontribute mũno katika growth ya Ũkamba. Na nengĩ nĩneew'a mũyo mũno, nĩkalĩte mũno vakuvĩ myaka 2 ndoka vaa. Na nengĩ mũno mũno nũndũ nĩwĩsĩ ndi kĩvĩlanĩ kwa ĩvindanĩ yĩĩ. Nĩ o kũya nza nĩliĩlie nthĩ syĩndũ siendee. Na ĩwĩsĩ mũndũ ũla wĩ nza aililya mũvĩla ndũthaũkwa. Nũonaa mũno kũla kwĩ makosa. Na akona ĩndĩ maũndũ maĩlĩtha maendee. Otherwise, kwakwa nĩ mũvea kwĩtha nĩtonya ũneena na andũ ma Masakũ vamwe na ma Kenya at large. Haya, ũsu nĩ Doctor Victor Kioko Munyaka, aingĩ nĩmũmwĩsĩ, anatwĩe mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Machakos Town kwa ĩlungu ya myaka 15, na ĩndĩ nĩwaweta ũyĩthĩtwe e nza, na ũla wĩ nza aisyaĩsya mũvĩla, ala twĩ vata na mũvĩla, Man U ũmũnthĩ nĩmakũnwa mbao 3 kwa 1. Na ĩndĩ ũla wĩ vaa nza aisyaĩsya mũvĩla nĩwe wĩthaa ayona kũla kwĩna makosa, na ĩndĩ Kioko Munyaka Victor, aingĩ nĩmwĩthĩtwe mũingũlya, "Erastus no ũtwetee Munyaka, Erastus no ũtwetee Munyaka." Na namũtavya twamantha no mũno, na esa ũmantha mwanya nĩwavika. Ũketha wĩna ĩkũlyo kwake, endeea na ambĩĩa kwĩtũma yu, no kwĩtha aisũngĩa. Mũinde, Happy New Year na karibu ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, Happy New Year na kwa ethukĩĩsya onthe, nĩasya tũyakomana mwaka ũũ, lakini naĩ vaa twĩvinga mwaka. Nasĩta naĩ vaa ĩkũmbĩ ya mwiso. Lilikana kana ĩkũmbĩ ya mwiso kana ya ĩsu ĩngĩ yu nĩ kenda ya mwiso. Ĩĩ. Yeah. Kwoou kwa ethukĩĩsya na Akamba mwe kũla mai, eka nĩmũete ngethi sya mwaka, na nĩasya ĩvindanĩ ĩla twĩthyũmũĩte ya sikũkũ nĩngomanie na mashabiki manene. Nĩasya ve mũtumĩa ũmwe weetawa Luka wa kũya Kisumu Park. Tũnakomanie vu. Ve atumĩa angĩ twakomanie vandũ tũiwa mĩio ya kanisa kũya Ilovi. Mambĩe ma Emali. Na nĩasya yo nĩ kũya Mũthwani. Ĩĩ. Na kwĩ mashabiki tũkomanie ku. Na namea nooka vaa ĩkũmbĩnĩ ngũmakethya. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩasya ve amwe meĩtawa Mũthama wa Masakũ, ve mũtumĩa ũngĩ tũkomanie supermarket wĩoo. Ambĩa ethaa Embu. Na nĩmakwataa ĩkũmbĩ nesa. Kwoou kwa Akamba onthe kũla mũĩ, nĩasya nĩnamũkethya. Yes. Na nasya nekala vaa nyie nĩkalaa nzyaĩtye kwitũ. Ĩĩ. Kwitũ nĩ vaa Upper Kaeweveti. Na vaa nĩkalaa katĩ. Ndiengemeaa ngalĩko ya left kana ya right. Kana ya right. Yeah. Kwoou nyie nĩũngamaa katĩ. Thank you. Nĩ asante na karibu. Ĩĩ. Ĩĩ, tuose mĩsakwa ya mwaka. Aha, mĩsakwa ĩĩ, vaa no twosa. Mheshimiwa, onaku wĩ namo, mwaka ũũ twĩonana. Na nũndũ mwaka nengĩ, ĩla ndwesa onana na mũndũ, mwaka no mweũ. Mwaka no mweũ. Happy New Year. Happy New Year. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ kwa savalĩ ũngĩ. Nĩ mũvea mũnene mũno, Bwana Erastus, na nũndũ wa kũtũnenga mwanya ũngĩ, kyama Mheshimiwa Munyaka wasya. Ĩthaa yĩ ĩvuso ĩnene, ĩla andũ atongoi makwata forum nzeo ta ĩno, nĩ kana mavikie kũneena ona mwene nthĩ. Na nditũnga mũvea nũndũ wa o kũkwata mwanya. Na mwaka ĩnĩsĩ wĩ maũndũ maingĩ, wambĩĩe wĩ ngĩa ya ũlũ, na ndyasya kĩvĩndĩ kĩĩ kĩthaa kĩ kĩseo. Ndiũka nakũnũa rafiki yakwa wĩthaa Seychelles. Yes. Tawa Mainga. Ambĩa nĩnĩkũsyaĩĩsye. Ĩkũmbĩnĩ. Na e ĩkũmbĩnĩ na kũu Seychelles. Kũu nĩ kĩvĩndĩ kĩseo na ala maendee na kũtwĩthukĩĩsya ala me vu Karama Forum. Nĩmaendee na fraternity. Kwoou kwa ala matambĩsĩ nĩtawa Boniface Mũsyĩmi ya Maeke, kuma Kalama, nĩ MCA ũla wĩ kĩvĩlanĩ kwa ĩvinda yĩĩ. Na Kalama yĩ kaunti ya kũu Masakũ. Kwoou nĩkwatya nĩ ĩvinda ĩseo. Thank you. Aya. Maeke nĩwa introduce nesa amina asya Kalama yĩ kũu kaunti ya Masakũ. No mwĩsĩ maũvoo ala manaumĩlĩtwe oyu mĩtũkĩ nĩmũnamwona aitetea ĩũlũ wa kĩu. Anyway, karibu tena, na ĩndĩ nenda yu twambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe. Asyaĩĩsya nĩ karibu, na ala me nthĩ sya nza tũmũtambũĩte mũno ku Seychelles, ala me Qatar, ala me ngalĩko sya Michigan, ngalĩko sya US, nĩsĩ ku twĩ mashabiki maingĩ, ngalĩko sya Somaliland, mashabiki mũno mũno ala nonaa mũi comment kũu mĩtandaonĩ ma ĩkũmbĩ ya siasa, na ala angĩ onthe kũya Spain twĩ mashabiki. Kũu karibuni sana ĩkũmbĩnĩ ya siasa, yu nĩyambĩĩa, mawoni maendee na kũka. Ĩmwe kwa ĩmwe nenda kwambĩa naku Mheshimiwa Munyaka. Ũneenany'a witũ wa kĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩ ĩũlũ wa kũvangĩa 2027. Ĩndĩ tũtavikĩte vau, nĩnaelesya itumi sya nĩkĩ tũũneena kĩu. Ĩndĩ nũndũ ĩla ya mũthya twaĩ naku vaa, twaneena ũndũ ũngĩ na ũneeni waĩ kĩvathũkany'o. Kwa oyu mĩtũkĩ nĩnĩthĩtwe ndiatĩĩa maũneeni maku na makinya maku, na ngona ve na ũvĩndũku, na ũvĩndũkunĩ ũsu kya mbee, ala Akamba onthe nĩmesĩ nesa kana Mũnyaka aĩ nthĩnĩ wa kampeini sya Kenya Kwanza na kyama kya UDA, na okitĩa ũyumbe na kyama kya UDA 2022, ĩndĩ kula syema kwĩana na aendeea na kũkwata mbau silikalĩ. Ĩndĩ o tũendee, Mũnyaka amba kwa esa kumbũka, nĩwavanengiwe wĩa nĩ silikalĩ. Na ndĩsĩ nĩ fortunate kana nĩ unfortunately, Mũnyaka alea wĩa ũsu. Ai, ene nthĩ mambĩĩa kwĩkũlya, "Ĩndĩ nũũ ũtonya ũlea wĩa? Ũnengwe wĩa ata?" Yu nĩw'o kũtw'ĩkana nĩkwathũkie, Mũnyaka nũsu nĩwalea wĩa. Ya, twĩkalanga tweew'a Mũnyaka o ailũnga silikalĩ. Yu netho ndiĩkũlya makũlyo, na ene nthĩ aingĩ metha maingũlya, "Erastus, no ũtwetee Mũnyaka ũtavye, what went wrong? Nĩ kyaũ kyathũkie?" Na Mũnyaka avĩndũka, kũvĩndũka kũu avĩndũkie, wathi ũla wainaa amba kũwĩkya ũtee na amba kwatya wathi ũngĩ. Mheshimiwa, mwanya nĩ waku. Okay, nĩasya, Bwana Erastus, observation yaku nĩ ya w'o. Na nengĩ ũkalilikana nesa, nĩnatwĩe nĩ MP myaka 15 vaa Machakos Town Constituency. Na katika siasa ila national, nĩnatwĩe nĩ na influence nene mũno nũndũ nĩwĩsĩ 2017 nalikile na kyama kya Uhuru vamwe na Ruto. Na vau mbee nalikĩte na CCU ĩla yesie ĩtha yĩ affiliated vamwe na Jubilee, that is 2013. 2007 nalikile na kyama kya Kalonzo wa Musyoka. Na 2022 nooka na kyama kya UDA. Na nũlilikene kana safarĩ ĩsu yonthe, nĩnatembete na President Ruto katika Ũkamba. In fact, nĩ ta inyie namũintroducie Ũkambanĩ ya mbee. Na twathi ala angĩ maendeea na kũka. Ndililikana 2010 ndiũka kũũ Masakũ. In fact, nakĩtaa ũmũintroduce, ndiasya, "Ũũ nĩ William Samoei Ruto, nĩ MP wa Eldoret North." Atasikia nĩ anybody. Na twaendeea, twaendeea, twaendeea. Twesovika 2022 atw'ĩka nũkwenda kĩvĩla. Na ayenda kĩvĩla, wesethĩa e mũnini wa President Uhuru Kenyatta. Nĩ vaĩ difference nene mũno vyũ. Na wesethĩa nyie nĩnoona kana President Ruto ĩvinda yĩĩ deputy nĩwooneawa. Na ĩndĩ nũndũ twaĩ ndũũ ya kuma tene, wesethĩa nĩnekala ngalĩkonĩ yake. Na anĩconvince kana we no tũkambeini ĩmwe. Na athiũũka Kenya na aconvince andũ ma Kenya. Nginya makanisa onthe, wesethĩa nĩ Ruto nĩ project ya makanisa onthe. Amaconvince onthe kana nũkwĩtha e mũsumbĩ mũseo. Na ĩndĩ oosa ũsumbĩ, afanikiwa oosa ũsumbĩ. Na ĩndĩ oosa ũsumbĩ, nũndũ we nĩwavoyete mũno na aĩ product ya makanisa na Ngai. Ndiĩsĩ kyaũ kĩla kyamũkwatie immediately asinda. Twimina myei 3, myei 4, myei 5, wesethĩa ona nĩwanzĩa kwaanwa na makanisa, nĩwanzĩa kwĩtha na cartel katika ũsumbĩ wake. Amwe mekũuma mabishovu, angĩ mekwĩka ũũ na ũyũ. Twanzĩa ona ũng'ei nĩwanzĩaa. Wesethĩa ĩla twaĩ campaign-inĩ twaneenaa about bottom up, kũkĩlya andũ aa onthe me nthĩ. Lakini nanzĩa kũlilya, nanzĩa ona signs syake sya ũsumbĩ nĩ sya bottom down, sya kũete andũ nthĩ. Twalilya twĩ ĩvindanĩ yĩu ya campaign, athiũka aĩtye, mindo hustlers, silikalĩ ĩno ĩkaseũvw'a nĩ hustlers. Mama mboga, boda boda, yaani mahustler onthe ma Kenya wesethĩa onthe makengetwe kana nĩmo meseũvya silikalĩ. Lilya ũmũnthĩ, ona ayũmbe ala, maminista ala maswĩie in 3 days ago, ũlilye caliber yoo. Asu nĩ mambwenyenye, asu nĩ ma dynasty, ona ma covid billionaire me o vau. Yaani wesethĩa yu ũvũngũ wa mbee ũla wambie ũkenga ma hustlers Kenya, ala matumie tũmũatĩĩa. Amwe nasyo already nĩmeyumĩlilye mwene. Tũendee ũu, wesethĩa promises ila wawetete nyingĩ, syonthe syatw'ĩka sya ũvũngũ. Wesethĩa ĩ, athi kĩla vandũ tũtatenga. Athi kĩla vandũ tũtatenga. Kũngĩ, ayasya twimina myei 3, gas nĩ kuma 2,800 yũke 500. Andũ makauga mbu nĩ mũyo. Tũimina myei ĩtatũ ũyĩthĩa kwanza yakĩtongelekeela. Yaani wesethĩa syĩndũ nĩ ũvũngũ after ũvũngũ na after ũvũngũ. Isi syonthe tyo nene. Na ĩndĩ nesolithya navika ĩvinda yu ndiũka kũnewa wĩa. Nye nĩmwĩsĩ ve clip kyaũka kyatembeie mũno. Nathika na mwei amwĩkalie vaseo, my sister wĩtawa Mwĩkali, nĩwe na mathikonĩ make. Nasethĩa nĩsomete syĩndũ na ingwenda message ĩvikie president. Atamwĩa kĩ science syonthe ndikwonany'a kana nũũmarginalize Akamba. Yeah. Akamba ti ta me silikalĩnĩ nesa. Yeah, na nĩtũkwona ve Akamba atano ũvutie over the last 6 months. Twanzĩe Doctor Mulwa, aĩ CEO wa KEMSA. Eka yu vaa ũnengiwe vandũ na nonie vaa ũnengiwe NASCOM. Ngusanĩsyo. Nĩ ve na ngusanĩsyo. Already, nũndũ no Mũkamba na aendee na ũvinyĩĩwa vau. Twalilya Kĩmote, MD wa Cereal Board, avutwa nũndũ wa fertilizer waĩtwe na andũ ma State House. Ĩla fertilizer waĩ Mavia, nĩ deal itaĩ syake. Wesethĩa akĩto victimiziwa asikatĩwa. Pamela, ũla waĩ wa KNTC, very senior Kamba na technocrat, onake avutwa na ekĩwa kesi na mbesa isu sya oil, cooking oil, syaĩtwe na mambo nyanya asu, lakini we ailĩlwa na atwawa kesi ĩ kotinĩ. Twoka Angelina Mwau, e chairman wa KICC. KICC. Nũndũ Ruto ena tabia ya oona mũndũ ũkwenda kwendeesya, akavuta mũndũ ũngĩ chairman. Vate ĩtumi, akekĩa ũsu akadeploy, we enda nyũmbanĩ. Nalilya tabia isu syonthe Akamba atano mavutwa within 6 months, na mavutwa, wesethĩa displacement yumĩte Rift Valley, yendete either kũndũ kũngĩ, na wesethĩa Akamba twendee na asya day after day. Ona ĩla twavikie minister nĩsyavutwa, twona no Mũtũa e weka wavutwa, watũngwa Penina Malonza ekata, enũka. Kwoou twalile noona nesa. Kũla kũngĩ nũkũtembea endete lodge ma projects. Kĩla vandũ, nũona Central, nũnaendaa, eka yu emaniwe na Gachagua. Nũnaendaa Rift Valley, nũendaa Kisumu, nũendaa Western, nũendaa Coast, Ũkambanĩ okĩte lodge project ĩva? Vai ĩmwe, ona ĩmwe. Na nĩwatũpromisiĩte, nũndũ nĩtwamũnengie kula 250,000, ila watumie asinda. Margin, actually, ila wasindie Raila ayo nĩ 250,000 na syanengetwe na Akamba. Wesethĩa ici nĩ ta wordisms, na nalilya noona ĩ, Akamba me thĩna nũndũ mena candidate wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Nĩtokwasya ĩ, ona nakũna maendeeo Ũkambanĩ, ona naandĩka Akamba. In fact, Erastus, ũkalilya katika formation ya police ũmũnthĩ Kenya, ũkĩtaĩthĩw'a tei mũno ta wĩ Mũkamba. 47 counties, vai county commander Mũkamba ona ũmwe. At 47 counties syonthe. Na wĩsĩ Akamba na andũ loyal, andũ me bidii, me kyaũ, hakuna moja. Police level kũyolu nĩtwaĩte. Wathi jeshi, Akamba onthe maĩte. Yu mũndũ ũla wĩ vaaya, wĩ vandũ ve maana, no Mũtũa. Nake Mũtũa walilya, onake eĩtwa Kamũkamba, nũndũ anengetwe kawĩla kala kanini vyũ. Ministry ĩla lowest. Na ngwĩsa kũka vau. Na ũkwĩsa kũka vau. Ndokĩte vau. Kwoou, ĩla noonie, na naneena clip kyu na kyathiũũka kĩla vandũ nginya kyasovikia President Ruto. Nĩw'o waisye, "Huyo Munyaka tu silence ye, apewe kitu." Nĩwaũkũnĩie simũ? Aiye, ndangũnĩa. Nyie nakĩtie ĩw'a o meeting ila meethiwa asyo, nĩmasya Munyaka tumsort. Kwa sababu ameanza kutetea Wakamba. Na ĩndĩ wasethĩa, ĩla yookie na style ya kwasya ĩ, nĩ ta ngwenda nĩ silence we, nĩkũneena about what is ailing Kambaland, na ĩla noonie, noona wĩa ũyũ wooka na kĩvũthya na condition. Siw'aa ta si kwenda kwĩsaĩthya Mũkamba nĩwaendeea na kũvũthw'a. Ĩndĩ waĩle ĩtha ĩvũthw'a. Nũndũ nyie na expect ya amba ũtũngĩa andũ aa ũvutie, kana a replace mawĩa asu na Akamba angĩ. Oh, okay. Ũu wesethĩa kyu nĩ kya contribute mũno. Na plus, Akamba nĩmesĩ, ĩndĩ nekalile ya Ruto mbee wa myaka 10. No mesĩ status yakwa ona yĩ vaa ya level ya CS. No mesĩ wĩa ũla naĩle ũkwata, waĩle ĩtha ũtonya ũtetheesya Akamba. Nũndũ nĩna contributĩte mũno. Mheshimiwa, nĩ kenda nĩmanye naku, weka nesa waelesya kĩtina kĩu, na nĩkwatya yu mũndũ ũla ũsyaĩtye na ateesĩ nesa nĩwakwatya nĩkĩ tũkwona Munyaka ĩvĩndũku. Ĩndĩ ndanamba kuma kwaku, Mheshimiwa Mike, nũkĩte kwaku. Ndanamba kuma kwaku, Mheshimiwa Munyaka, nĩwaweta nesa wĩthĩtwe mũnyanya wa president kwa ĩvinda yĩasa. Nĩwamwetie Ũkamba, wamũintroduce wasya, ũũ etawa ngani, e MP. ate deputy president, e mũyumbe. Na nũkwona ta ve ũekeo waĩlĩte kwĩtya Akamba nũndũ wa kũmaetee mũndũ ũla kwa oyu ũkwasya nĩwamakengie, na ĩvindanĩ ĩsu wakũnaa kambeini nake nĩwathyũkaa kũũ Ũkamba, ũyĩa Akamba, tũkũnĩe kula ũyũ. Na kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩwakwatie kula, percentage fulani from ĩlembetanĩ Ũkamba, around 25%, ethĩwa ti nyie ngũvĩtya. Nũkwona ta ve ũekeo waĩle kwĩtya Akamba? Nditonya weta nĩ ũekeo kana kyaũ, lakini no nasye nĩ regret. Nũndũ nyie nĩ o level ĩmwe na ma bishop na andũ ma makanisa ala nakengiwe onthe, nginya twakũnĩa Ruto kula. Nũndũ nengĩ, wĩsĩ ĩvinda ĩla weetasya kula, aĩ na mũnuka mũseo vyũ. Voters nĩkengawa nakwa, na agree o lot-inĩ ĩsu ya ũkengwa. Na andũ aingĩ vyũ, na ala me silikalĩnĩ aingĩ, no mekwona twanyuvie the wrong person. Okay. Kwoou yu tũkatw'ĩka tũkũ apologize, kula syĩthaiw'a, ũkesethĩa mũndũ mwe wavĩta, ũngĩ no wavalũka. Lakini nyie nĩngũ regret, nũndũ kĩla na expectia President Ruto eke, it is completely the opposite. Different. Na kĩndũ kĩla kĩnene mũno kĩna nĩũthie mũno, nĩndĩ ũnandilie na Gen Z. Nũndũ nĩanengeie kĩvĩla kĩu, amina kũndili na Gen Z syakwa nyingĩ, amakũna ma tear gas, nginya ona alekya KDF. Yenda kũkwĩtya na syana sitũ. Yaani, isu imwe makũlyo asu manakũli nakũlya, kweli kĩndũ kĩu nĩnaeleetha silikalĩnĩ ya mũthemba ũũ? Nyie nakũlilye na nasya nĩ kava mbesa isu syae na nyie ndiĩkala na Akamba maitũ na ndiasya kana mũndũ ndatonya live on bread alone. Thank you. Nĩngũka kwaku nũndũ wa makũlyo mbeange. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Mũnyaka nũndũ wa ũelesyo ũsu. Mheshimiwa Maeke, karibu ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ. Na twĩ vau mwanyanĩ ũsu, nĩtũkwona andũ aingĩ makũnĩie silikalĩ ĩno kula, mamĩkũnĩa maleve, aingĩ nĩmamĩtiĩte, amwe makanengwa mawĩa, makalea, na ĩngĩ twĩ na ngelekany'o ya Mheshimiwa Mũnyaka vano, ndaleile wĩa. Na ti we weka, nũnonie ona nĩkwatĩ nĩ ambassador wa, nĩ Ghana, ailea wĩa, andũ aingĩ ve ofisa ona resign yo, so ye the deputy wa delivery unit, asya nũndũ wa frustrations. Yani, nĩjaribĩte kũelesya ũndũ andũ aingĩ makwete mbau silikalĩ. Nũnonie makanisa, mabishop maileana na silikalĩ, mayasya nĩ silikalĩ ya ũvũngũ. Yu ĩkũlyo yakwa nĩ kyaũ kĩtonya kwĩthĩa kĩetie thĩna wesa ĩthĩa andũ ala maĩ na ĩ silikalĩ nĩmambĩĩa kũmyuma, na nĩmambĩĩa kũmĩlea, nĩmambĩĩa kũthi ũvathũkany'o nayo vyũ, masya ĩkũnĩte syĩndũ naĩ, na president na andũ make ala me vakuvĩ bado measya maũndũ maendee nesa, uchumi nĩ mwaĩlu, na kĩla kĩndũ kĩ sawasawa. Nĩ mũvea mũno Erastus, na nditũngĩa Mheshimiwa Mũnyaka nũndũ nĩwaneena so eloquently, na aelesya na aete syĩndũ syĩ ũtheinĩ. Nũndũ o nakwa nyie ta mũndũ, nyie ndyaĩ silikalĩnĩ, ndiĩtye kĩvĩla. Nĩngũlilikana kwanza ũndũ, nũndũ Mheshimiwa Mũnyaka nĩwe, no twasye Ũkamba wĩna record nzeo for the last 15 years, e pioneer wa andũ Akamba methe me silikalĩnĩ. Na kĩndũ kyu watata kũsisya vaĩ ĩvinda ĩmwe, Mheshimiwa Mũnyaka waĩthaa ate silikalĩnĩ. Na mala maingĩ nũnatũmĩkaa, na andũ nũneew'aa andũ makwĩa vala Mũnyaka wathi, nĩvo ve ũsindi. Silikalĩ. Nĩvo ve silikalĩ. Nũndũ nĩwasindie na katune kailewa Masakũ. So, nyie naĩ nĩtwekwĩtwe na kyama kya CCU, na tũyĩtya kula tweetasya na Jubilee, I mean, tweetasya na Azimio. But immediately, twamina kũsakũa, nengĩ syama kĩla syama iĩthaa syona plan, syona maũndũ moo. Na apart from syama, kĩla mũndũ wĩthaa ena vala conviction yake yĩ. Na nĩwakũlya ĩkũlyo nĩkĩ andũ mena dissatisfaction na silikalĩ. Ti dissatisfaction yĩvo. O ũndũ angĩ meũlea wĩa, now'o angĩ mekwosa wĩa. Na siasa nĩ about interest, ndũkese ũkengwa ĩ mũndũ. That's true. Nĩngũlilikana, for example, without mentioning names, kwĩ andũ amwe maappointiĩtwe, na nĩenda kũtavĩsya vaa ketha o appointment ĩsu ya sya Ũkamba ila syamekĩiwe, nĩw'o kyama Mheshimiwa Mũnyaka waweta, nĩw'o kwĩ Akamba aingĩ maleiwe twasya kũvutwa kwa nzĩa kana kũkũanw'a kwa nzĩa itesĩkĩe, na ĩngũũtavya kĩtumi nĩ kyaũ. Silikalĩ nĩ interest. Na silikalĩ ĩĩ naĩ vaa ya UDA, kana twasye ya Kenya Kwanza yamina kũfomiwa, yaĩ silikalĩ yafomiwe, lakini weethĩa no ta andũ matesĩ kana ĩmeũkwata silikalĩ. Meka ũtatĩthya. Yani, serikali yamina kũfomiwa, na immediately yamina kũfomiwa, wethĩa nĩ serikali yambĩĩe na challenges mbingĩ. Na the moment walika kĩvĩlanĩ na wakwatwa nĩ opposition, no ũkose bearing. Lakini tũisyoka vaa, kwĩ andũ amwe manengiwe wĩa. Na ngũlilikana ĩvinda yĩla Bwana Munyaka waĩ CS nominee. CAS. CAS nominee, na syalewa kotinĩ. Ndaaũngama akalea that position. Ndaaũngama akalea that position. Of course, kiwango kyake, o Ũkambanĩ kwitũ, kũnewa ũchairman, o ũchairman ũsu wanengetwe, no twasye no kũnyivw'a, kana no kũneneva, lakini nĩkwĩa siasa ũmũnthĩ, ũelewe, kwambĩĩa ũmũnthĩ ũelewe nĩ mwanasiasa endaa vala mũkate well buttered. Vala ve siagi nzeo, na vala we mwene ta mũndũ ũkwĩw'a ve vaseo. Nĩtwaea ngewa sya andũ aingĩ mũno, na nĩtwaea ngewa sya, na nenda ũsisye trend, na nĩtũngĩa mũvea nũndũ twĩ witness ya maũndũ onthe ala methĩĩte mayĩkĩka. Na nĩtwĩkalaa vaa tũkaanalyse na iyĩsya kwĩkĩka. Ũmũnthĩ ũũ nĩwaneena kuhusu mapasta. Nĩngĩ ndwangũlya andũ nĩkĩ me dissatisfied. Yeah, yeah. Nĩneekie ka research kakwa. Kwĩ amwe ma mapasta. Ũla pastor ninazoete, na you bear me witness, nye nĩ ta nĩ pastor. Yeah. Nĩtũnaendaa mũno State House ĩvinda ya Uhuru. Tũkathi, tũkoka, ũkethĩa kwĩ maũndũ maingĩ mekwĩkĩka o ku na ku na ku na ku. Na maũndũ maingĩ, na dissatisfaction ĩla yĩvo ya mapastors nĩ kĩndũ kĩtawa communication. Ũkethĩa vai na proper channel ya communication yĩla maũndũ mekwĩkĩka. Na wethĩa yu andũ nĩmabecome political. We wĩsĩ kwĩ andũ amwe marevoltĩie ĩtina wa NHIF yatilwa. Nũndũ most of the manini manene, masivitalĩ manene, na neka research yaku, maonetwe nĩ mapastors na mabishops. Na ĩla NHIF ĩnatililwe wethĩa, nũndũ kũndũ kũla kũnakonawa corruption nene, kũnethaa masivitalĩ asu ma mabishop na syĩndũ mbingĩ. Na syĩndũ mbingĩ iikũnwa. Kwoou, syĩndũ ii syonthe, nye nĩasya nĩ siendee na interest ya mũndũ. Na yu tũyasya Akamba mesiĩĩwa. Tondũ Mheshimiwa Mũnyoka wasya, mevinyĩĩwa nũndũ wa Kalonzo. No ũvũngũ meũvinyĩĩwa nũndũ wa Kalonzo. Siasa nĩ tũendete va, tumĩte tũendete va. Nĩtwĩsĩ kana ũmũnthĩ ũũ, na nĩtwĩsĩ ũndũ syĩndũ syaanaw'a. It is true, kĩkatiba, syĩndũ syaĩle ũthi vala siendete. Lakini siasa ila syafomiwe Kenya, kuma ĩvinda ya Moi, ũte silikalĩnĩ, kwĩ syĩndũ ũtakwataa. Na kyu nĩkyo ithyĩ ta ma Gen Z, ona kau nye ndi Gen Z, nũkĩte ovu kũkĩla. Na ĩkyo yu twĩkwenda a total overhaul. Ũla wĩw'a Gen Z, na wĩsĩ nĩ 74% nĩ mayouth. Na ĩkyo wĩw'a kwĩ overhaul. Twĩkwenda total overhaul. Tũtenda ũmanya nĩ Kenya Kwanza, nĩ Azimio, nĩ Wiper, nĩ nyaũ. Vate kũsya kyama. I need, Kenya, they need a revolution. Na ketha mwene nthĩ ũũ akatetheka. Nũndũ nenda ũsisye. It is the same, same people regrouping nũndũ wa interest syoo. Watata kũsisya, nĩw'o maũndũ mekw'o. Na yu challenge ĩla yĩvo na ala tũũteta, tũkoĩka kĩla twĩtaa situational politics. Syo ũmũnthĩ na ũnĩ topic ithela. It's like the problem ya Kenya yĩthi yĩ mutate. Twaĩ vaa twĩ discuss kuhusu masilia, nĩmathelile, ĩla mũtu watheeie. Twaĩ vaa twĩ discuss kuhusu NADCO report, kũla yathelile, yatheleile vau. Twaĩ vaa tũyea ngewa, yu ũmũnthĩ ũũ, the topic at hand nĩ abductions. Na ĩsi ũthela, na syathela veũka kĩndũ kĩngĩ. Yu ndwĩthĩa ithyĩ ta andũ ma Kenya, twĩkua naĩ. Ndũtonya, for example, ũmũnthĩ ĩyoo nĩtwonie president, former president. Nĩngwenda ũka vu maeke. Ĩkũlyo yakwa yu, nĩkwate nĩwanzũngĩa. Nona wambĩĩa ũkĩla. Nĩ interest. So, in kĩla kyonthe, ona kwona kĩla mũndũ. Yes. Mũndũ alikaa silikalĩ nĩ interest, na ndalika silikalĩ nĩ interest. Na Akamba onthe ala meo silikalĩ, na ala mate silikalĩnĩ, nĩ interest. Na twaĩle ĩtha tũyĩkũlya ĩkũlyo ĩla nene. Yo nĩkĩ, ithyĩ ta community, tumĩtw'e, twambĩĩe nyũmba ĩkũtutwa na kũitutwa, tũendee na kũtutwa tumĩte nza. Ĩkũlyo ĩsu tũkĩte kwĩsũngĩa. Nĩ mũvea mũno, Maeke. No ũmĩĩsye kana nĩ kĩndũ nenda respond ka kama wanena. Kwa mĩtũkĩ. Yasya Mheshimiwa Maeke, yes, no wanena. Imwe no wanena syĩndũ nzeo. Kana siasa nĩ interest. Nye wĩsĩ nĩ politician wa kuma vaasa. I agree. Nĩnĩsĩ na MP Kibaki ekw'o. Na Akamba maakũnĩte Kibaki as such. Na nĩnaĩ MP Uhuru ekw'o, na wesethĩa ĩla wawetanie nethĩawa ndienda ũthũkũma na silikalĩ kenda andũ makwate maendeeo. Uhuru Akamba mayamwendete, lakini Uhuru ndakenganaa. Asya kana Mheshimiwa Munyaka, nitakupatia hii barabara. Nĩsyokaa, ũkethĩa ĩsyokaa. Ona university ya Machakos nĩwandetheeisye twakwata charter yayo. Kwoou alilya malelũ ta 11 me vaa town, including indo ĩla Mombasa Road, super highway ĩya ĩnakiwe. Nĩ Uhuru watũnengie, na lelũ wa Kibwezi kwenda Mindoni, na Akamba mayamũnengete kula. Kwoou, okay, nĩ compare in that basis. Thank you. Mũndũ wĩ Mwinde, nĩwĩthukĩĩsya ĩũlũ wa ĩkũlyo ĩsu. Na yu nũlikana Mheshimiwa Muthama aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kyaĩ vaa Makueni, na kyavikilwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka. Muthama nĩtwĩsĩ nesa kana nĩwe wambĩĩisye, kana nĩwe mwambĩlĩlya wa kyama kya UDA, aĩ mwene kĩvĩla. Na tũsongete o kavetwa, nĩ kenda wĩsĩthĩa ũtwĩkaa twaĩkĩ resign, lakini twasye nĩwaumie kyamanĩ ta mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, nĩ kenda athi kũtw'ĩka commissioner nthĩnĩ wa nzama nene ya mbunge ya parliamentary PAC, that is. Nĩwawetie kana Akamba ala me silikalĩnĩ tũnengetwe wĩa wa ũtũmwa, wa ũtũmwa. Na tũka tĩ connect na kĩĩ tũũneenea vano kya ũndũ andũ amwe mekwoneka maithi ũvathũkũ na silikalĩ ĩla makwatie mbau, na angĩ mekwoneka, ũndũ maekeasya, nĩmekwĩtĩkĩla, ala maile angĩ nĩmaikwĩtĩkĩla. Na maũndũ ala angĩ onthe maendee. Ĩkũlyo kwaku, Mwinde, ta wĩ mũtaalamu, future kana ũnĩ wa silikalĩ ĩno twĩ nayo nĩ wĩva? Twĩsya maũndũ asu onthe naweta. Nĩasya nĩ asanti. Nĩasya kwa ala tũtembeaa Kenya, na nĩntembeaga, nĩasya future ya UDA nĩ nthũku kwa yu kũla ene nthĩ mai. Nĩasya waenda Kisumu, waenda Western, waenda Mombasa, waenda Ũkamba, waenda kũya nĩnaĩ Wajir sikũkũnĩ. Nĩasya ĩla twĩtaa perception ya UDA nĩ nthũku. Kwoou kwa kyama kya UDA oyu kũka kũna kula, nĩasya wĩtha wĩ ũsengy'o makakwata kula kĩla vandũ Kenya. Lakini challenge kĩla kĩvo oyu, nũndũ nĩtũkwona yu tũyĩsĩ kana nĩ UDA kana nĩ kyaũ, nũndũ kĩla ĩkĩtwa broad based government, lakini kwa ataalamu measya nĩ bread based government. Ũu oyu tũyĩsĩ nĩ UDA kana nĩ Azimio kana nĩ kyaũ. Nũndũ ya mbee, nĩtwonie ateti anene ala maĩ kwa affiliated na mũtongoi wa ODM, Raila Odinga, malikw'a silikalĩnĩ. Na nĩasya mweinĩ wa December, nĩtwonie Mheshimiwa Ruto athi kwa Uhuru, na andũ ala makonanĩtw'e na Uhuru anene malikw'a silikalĩnĩ. Ĩkũlyo ĩla ĩnene nĩ kana atongoi ala mosiwe ma Raila Odinga, kana ala ma associated na Raila Odinga na ala ma Uhuru Kenyatta, nĩmokie na afuasi silikalĩnĩ ya UDA. Nĩasya ala tũatĩĩa mitandaoni na nzeve ya Gen Z, nũndũ nĩkũetwa mũno. Kwa Gen Z na akũni ma kula ala me katika bracket ĩsu, aingĩ meona nĩ kana ona Mheshimiwa Ruto osa andũ aa ma Raila na aa ma Uhuru Kenyatta, maikũ represent interest syoo. Kũu kĩu nĩ kĩmwe. Nĩasya kwa ala tũendee na kwĩka analysis ya uchumi witũ, na asa mũno vala mwene nthĩ wĩ, maisha nĩ momũ na nĩ kũthũku. Nĩasya Mheshimiwa Maeke nĩwaweta ngewa ya mũtu. Ala mwendie supermarket nĩ supermarket ĩyo. Mũtu nũvikie silingi 154, ũla wĩ nthĩ. Ũla wĩ, oh, nũndũ mĩtu na, kĩvathũkany'o. Na yu, nĩasya ala tũatĩĩa o climate, nĩasya Ũkamba pengine tũtilwe nĩ mbua na kũi mbemba. Ala tũatĩĩa Rift Valley, kũla kwĩ, ila twasya bread basket, mbemba ila makethie nĩ nthelu, nũndũ nĩsyatewe mĩtũkĩ. Kwoou ũenda tũivika mwei wa kelĩ, wa katatũ, mũtu ũkasyoka 200 kana 300. Na twasisya maũndũ ala meũkũnĩa mwene nthĩ wa kawaida, UDA ndĩkw'o. Na maikwonany'a kana nĩmeũkea. Kwoou vai ĩla interest ya mwene nthĩ ũkethĩa mũsumbĩ nũkwĩthukĩĩsya. Kwake nĩ siasa. Na nĩasya Mheshimiwa Mũnyaka nĩwaweta ngewa ĩsu ya ũvũngũ. Nĩasya nĩneethukĩĩsye, nĩasya we ũtavany'a wa mũtavany'a ũmwe wa Ghana. Na nĩneena ũũ nũndũ wa mabishops na atongoi ma makanisa. Yeah, kwonany'a ũthatu woo. Atongoi ma makanisa nĩmookie, nĩtũtonya kwasya nĩmo maĩ anene ma supporters ma Ruto. Na mooka maete Ngai katika ũteti. Na twasisya Mbivilianĩ, Ngai nĩwasakũa atongoi nĩw'o. Lakini vai vandũ Ngai waasakũa atongoi akengani. Vai vandũ Ngai waasakũa ing'ei. Kwoou twasisya mũtuo wa Mbivilia na ndeto, maandĩko ala tũmasomaa maandĩko nesa. Ketha ve ĩvinda Ngai waaũkĩlya mũtongoi, mũtongoi wĩ na ũvyũ, nĩla wendaa kũpunish pengine nthĩ ĩngĩ, kana ĩla wendaa kũpunish andũ ma Isilaeli. Kwoou andũ ma kanisa, na ũũ nĩw'o tũtonya kũneena, tũtonya kwasya Mheshimiwa Ruto aetiwe nĩ kanisa. Yaĩ na big role katika, na nĩtwonie ĩla wavĩthasw'a asya, we anavoyiwe avika ũsumbĩnĩ. Lakini nĩasya ĩla mũtavany'a ũsu wa Ghana ũnaneenaa naisye, mwasoma maandĩko nesa, tũvathũkany'e wasya wa mabishops na wasya wa Ngai. Nĩtwonaa mabishop mayĩtwa State House. Na ala, no, maetawa Karen, ĩvinda yĩu ya State House. Nĩtwonaa mayĩtwa Karen. Na nĩasya Karen katika official resident vai kĩvoyo kyaĩ vo. Na ala tũelewa nĩ siasa sya Kenya, nĩtwĩsĩ metwa kwĩ maumaa na vaasya wa brown. Na pengine no kĩtha moosie vaasyo, makasya nĩ Ngai ũneenie. No ĩthĩa nĩ wasya woo mwene. Lakini wĩthĩe wasya woo. Kĩu nĩkyo kĩndũ kĩmwe kĩũkĩte kĩendee na kumĩla. Nĩ kana pengine o atongoi ma makanisa nĩ pengine ma play a role ya mislead andũ. Okay. Na yu tũithi siasanĩ sya mwaka wa 2027. Na nĩasya clip kĩla inonie, na ethĩla mũsie social media mũkwona clip kyu. Kula ikũnawa nĩ ene nthĩ. Katika walany'o wa siasa sitũ, ene nthĩ makũnaa kula. Kwoou tũeke ũvulany'a Ngai na ũkũni wa kula. Na nĩnĩwetete vaa mala maingĩ, ngasya ithyĩ ta andũ, Ngai nũtũnengete akili nzeo sya kũthyũma, kũevaluate, na Ngai no atũtũmĩe kũsakũa mũtongoi. Lakini tũekete syĩtwa ya Ngai mana. Kwoou tũeke kwasya Ngai nĩwe ũneenie. Okay. Ti w'o nĩ kana atongoi onthe maumaa kwa Ngai. Kwoou nĩasya no pengine wasya wa ĩkanisa no ketha methukĩĩsye o vaasya. Okay. Wasya wa brown, nĩasya ũsu nĩ common. Na pengine ma mislead athaithi. Okay. Nũndũ mwasisya walany'o wa nthĩ yitũ, ĩkanisa yĩna a lot of influence. Kwoou kwa ala matavanasya, nĩtũtonya kwasya kwa ndaĩa syonthe, mũikavulany'e mawendi menyu na ĩsyĩtwa ya Ngai. Ũtũmani ũsu nĩwavika. Kĩla kĩngĩ ndonya kwasya. Ĩĩ, wĩminĩa yu. Ĩĩ, ndikinya nthĩ. Kĩla kĩngĩ ndonya kwasya kwa ene nthĩ, nĩasya nĩtwonie kyumwa kĩthelu, nĩsĩ nĩ syumwa ilĩ, kyumwa kĩĩ, mwai ũũ, nĩtwonie Mheshimiwa Mutua, nĩasya nĩwe CS ũla twĩ nake. Tũnonie etana kũya, Ngeke nũke vau. Nĩnekũlya vau. Ĩĩ, ndũka exhaust kwĩ tene. Nĩngũka vau. Ivu yu, none vu ũkwenda kũlika. Nũkĩtwa kwatany'a nesa mũno. Ndũkatete kũkĩla vau. Ĩĩ, so ũkaminĩa vau yu, ũmbĩka nesa. Ĩĩ, nĩ sawa, ĩĩ. Tafadhali. Ĩĩ, nĩ kenda tũke. Ĩĩ, nĩtũũka vau. Mike? 30 seconds, eh? Okay. Ve kĩndũ mũtaalamu waneena, Bwana Mumo, kana kanisa nĩwa mislead andũ. Na wĩ mũtavany'a, wĩ pastor. 2020, kuma for the last 24 years, yeah, atavany'a manatũaa vaa Kabarak kwa Moi. Ĩvinda ya Kibaki atavany'a no maendaa paya. Ĩvinda ya Uhuru, nyaĩ neethaa vu mũno, Malala nĩendete State House nũndũ wa Uhuru. Twĩ coordinator Ilovi nĩ maingĩ mũno. Mala maingĩ ti ĩ nthembo. Mala maingĩ ti ĩ vaasya. Nũndũ kĩla kĩvo nĩ no leadership. Na kĩla mũndũ ethaa na style ya ũndũ ũkũlead andũ make. Na nĩkwatya. Okay. Well, it's a statement, no mũtaalamu no ũanalysiĩte. Ĩĩ, kivyake. Lakini no statement debatable. Nĩ statement debatable. Nũndũ yu kanisa w'o, ũyũngamaa pastor akasya, vavotiwe vaya. Na kyama twaisye, no kwĩtha Ruto ookĩte nake kekwatany'a na kanisa mũno. Nũndũ Kenya kwitũ, Kenya nĩ secular. It's not a Christian nation. Nũndũ ithyĩ, yu tũyatĩaa Mbivilia 100%. Lakini twasyaa twi a 90% Christian, but it's a secular, na katiba ũko keũlũ. Thank you. So it's a debatable point, though oikwenda more analysis. Nũndũ wa, yu ngaũtavya kala kaw'o, the reality from inside. Mapastor twaanĩte mala atatũ, ve mainstream churches, na ve Pentecostal churches. Andũ ma Pentecostal churches nĩmo maĩ na Ruto. Andũ mainstream maĩ kũũ kũngĩ, you from the inside. Okay. Na ĩmo, yu, vu novo vambĩĩe thĩna. Nũndũ the moment when they took over the Pentecostal yendi ũrani, na naĩ vu mboya sya mbee twĩthi ũcleanse. Twi cleanse State House. Na twaĩ Pentecostal, lakini mainstream churches yeyaĩ kyaũ? Ĩtaĩ vo. Okay. So that is where the problem started. Kũu nĩ debatable, lakini nũthi into finer details. Nũseo twoka na Maeke nũndũ nĩ mũtavany'a. Syĩndũ sya mũthemba ũsu syaumĩla nũkuwa nũkũelesya. Kwa ĩkũmbĩ na ndeto ya Ngai syendanasya. Ĩmwe kyu kĩtumi ĩthaa wa kyumwa. Na ĩndĩ, o tu vau, o kidogo, ndatĩka o ta ĩmwe tesu yatũmwa nĩ Maeke. O tu vau, nĩasya, from the onset naweta kana Ruto nĩwamanengyĩte kũconvince makanisa onthe, ũkesa ĩthĩa nĩ tawe candidate wa makanisa. Na some mboya nĩsyavoyiwe nginya ona Ngai etĩkĩla ũũ Ruto alike. Na walilya events ya Ruto alika ila syapenĩte, yonany'a kana ve vandũ weekie makosa against Ngai, na Ngai aendee na unleash wrath katika Ruto. Nũndũ syĩndũ ila siendee tamunĩ ĩno yake nĩ impossible yaonekana ĩngĩ. Gen Z syathi syalika nĩndo parliament, nginya syaya mũsele na syatia syavĩtie ĩ parliament. Gen Z syathreaten kwenda State House. Nginya wesethĩa finance bill yandropiwa. Vai ĩvinda ĩngĩ finance bill Kenya yandropiwa. Vai ĩvinda ĩngĩ jeshi yalekw'a yende ĩkanilishi tena katika wananchi. Namo jeshi yetha ĩ mbũĩ, yasya, yathi vaya, these are Kenyans, we cannot follow that command. Nũndũ it was very insane. Okay. Kĩla kĩngĩ walilya, nũkona wrath ya Ngai no yetumĩte ona avuta entire cabinet. Kĩndũ kĩtaonekana ĩngĩ Kenya, ũkesethĩa entire cabinet, na ala ũkũtũnga mavĩtĩthw'a vetting ĩngĩ, wesethĩa aendee na ũthĩny'a bado ala ũkũvĩtĩthya. Nĩnaseng'ie minister ilĩ inanyuviwe. Yaani, na inemina myei 3. Kĩla mũthenya nĩkũandĩka mũndũ na ũnĩ ũimũvuta. Wĩsethĩa ndena utu katika maisha make. Minister wa ICT na agriculture. Ĩĩ, wĩsethĩa nũkwona nesa ve kĩndũ kĩte right. Twĩlĩ ũu anzĩa mĩnda na ya impeach Gachagua. It is not normal. Okay. Yeah. Kwa hiyo, syĩndũ ila siendee kona nini kuonania kana Ngai ena woo na Kenya, na either na President Ruto. Yeah. Mwĩnda ũyũ ũnetwe ũneenany'a mũvyũ mũno. Ĩndĩ tũtanamba ũthi vaasa. Na by the way, nũndũ nĩũtavĩtye Mwĩnda about 2027. Na UDA merger na ANC. Nĩtũkĩte vu. Oh, no, okay. Nĩtũkũka. Isu syonthe yu mũũneena yu. Nĩtũka. Maeke nũneenie ngewa ya Gen Z, nũneenie ngewa ya Uhuru. Na naweta nĩtũũka vau. Kũ kwa oyu nenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wa former President Uhuru Kenyatta aineenea kyathĩnĩ kĩmwe nĩkwatya kĩnaĩ kya misa nĩ ya cousin wake mũtũtia, na ĩndĩ ethĩwa aineena ũneeni wĩnae mwasa mũno, ũnae wa ndatĩka 1 na second 23, ĩndĩ nĩngũtilĩĩle like seconds 39, 39 kana 30 vandũ vau, 34. Aya, kũu kwa oyu nenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni ũsu, nĩ kenda twoseleele vo, nĩ na makũlyo elĩ atatũ ĩũlũ wa ũneeni ũsu, nĩ kenda tũsonge mbee na merger ya UDA na ANC katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. Nĩkwatĩa wasya wĩ sawa mũndũ wĩ Joseph, eh? Joseph, maũndũ me sawa sawa. Okay, so Lois, director, wasya ũsu ũke kĩsevenĩ. Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you Gina, ninaona rudi uingie hii. Ma-Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana. Sio kukakaa hapo, wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Kuogopa sasa ni sisi, sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Kĩla mũndũ nũneewie ũneeni ũsu, nendaa tũthaũke ĩngĩ tũthyũngĩlĩle nĩ kenda maybe kwĩ ũla ũsyesie kũmbĩa siasa ndanaaĩw'a, nĩwawĩw'a. Mheshimiwa Mũnyaka, twambĩĩe naku. Waetela kwĩthukĩĩsya ũneeni ũsu wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nĩ ve kĩndũ nĩnasyaĩĩsye. Ũneeni ũsu ũnookie mũthenya ũla maminista atatũ ala meũwetekana ta ma vakuvĩ mũno nake maneethĩwe mayĩĩthw'a kĩthitũ kya wĩa. Ũneeni ũsu ũnookie ĩtina wa President William Ruto kũmũthokea Ĩshaweri, na nĩkwatĩ nĩ ĩndĩ ya mbee kũneena ĩtina wa ũmbano ũsu weekĩka mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu. Na andũ mambĩĩa kwĩkũlya makũlyo, President nũkwĩa ma Gen Z mokĩle metetee aki syoo mateũkĩa kĩndũ. Na Gen Z aya, silikalĩ ĩla yĩvo ĩtongoew'e nĩ President William Ruto, nĩmeũleana kana measya Gen Z, watetosya maũndũ ala manakũnĩkie, nĩmeũmatũla mũtĩ nũndũ wa maũndũ ta asu. Wesa ĩthĩa yu wĩna maũneeni asu ma Uhuru nũtokwoneka nĩ ta wambĩĩe ũleana na silikalĩ, enda kwoneka ũmbano ũla matwaisye na Uhuru na Ruto, maybe vai kĩndũ maeleanwa, malikile silikalĩnĩ, we nde namo, kana we nde silikalĩnĩ. Na ĩndĩ nĩwoonie atongoi ala me silikalĩnĩ, akina Duale, mayasya ũũ nĩ ũneeni mũthũku na nĩ ũneeni ũtonya kũincite ene nthĩ, na mũtongoi wa caliber ya Uhuru ndaĩle ũneena ũneeni ta ũyũ. Mheshimiwa Mũnyaka, ũneeni wa Uhuru wĩwosa ata kana indeto isu ũsyosie ata? Kĩu kyumĩlilye wazi kana Ruto nĩ mũndũ wa ũvũngũ. Ĩla ũnaendie kwona Uhuru, anendaa akenge andũ ma Kenya, nũsyokeanĩie na Uhuru, na yu Mount Kenya nĩkũmũsyokea. Lakini ũw'o waumĩla wazi. Ĩla woona former president wa status ya Uhuru Kenyatta aiweta syĩndũ ila ũnawetie, manya ti kũseo. Na wĩmanya ti kũseo nũndũ ĩla waisye, Gen Z, umĩlai mũtetee mali yenyu yeke kwa wizi inaendelea. Ũsu ena intelligence nyingĩ mũno vyũ ya ũmanya kĩla kĩendee Kenya, wona ainengane ultimatum nginya akaweta mwĩĩtu wake nginya alike katika Gen Z, andũ maende. Nĩasya andũ ma Kenya nwetha aingĩ nĩmesĩ thĩna ũla woya Gen Z. Education system has been messed up. Ũkesa ĩthĩa syana ila siendaa university ii assured kwĩsa kũsoma nũndũ education funding system nĩna destroy nĩ President Uhuru na Ruto. Walilya, syana nyingĩ nĩ graduates, mawĩa nĩmaaie, na President Ruto nũnatindaa mapromisĩte kũkwata kyaũ mawĩa, kwoou nĩ frustrated. Walilya, asyai ma kĩla mũsyĩ onthe nĩmaũmĩte, ona ala me civil service kana ala working class, onthe matilĩtwe mĩsaala, ũkesa ĩthĩa ũ mũsyĩ w'onthe wĩna syana, athũkũmi, mĩndo, asyai meũthũkũmaa, na ala angĩ mateũthũkũmaa, na syana syĩ vu syaminie university ite wĩanĩ, na ingĩ site sure kana nikasoma nũndũ university funding model nĩvĩndũiwe, yetha yĩ disaster. Yu wesa ĩthĩa andũ ma Kenya, syana sya Kenya nĩ desperate. Ũkesa ĩthĩa future yaku nĩ ta destroyed. So that is what President Uhuru was saying. Kũndũ ndũkona ta ũndũ kũwetekana kana nĩ incitement. No, it's not incitement. Nũndũ ayumbe nĩmo maileta mai protect kyaũ citizens sya Kenya. Lakini ĩndĩ na ũtavya Gen Z ila syaendie parliament na sya kũna ma MP na syekata syĩndũ isu, MP nĩmaethĩwe me scared na makwatana team ĩmwe na executive. Na wesethĩa anything ma protect ya executive. Nĩmoolilwe nĩ kwenda kũsũvĩa andũ ma ala mamanyuvie. Na eka ngũtavye ũmũnthĩ Erastus, kũvikĩa ũmũnthĩ kwĩ ma MP matenũkaa mũsyĩ. Nũndũ mo mamanengewa nĩ executive, na nĩmetĩkĩlile kũkũna kwanza kĩndũ kĩĩ makũnie yes. Wesethĩa nĩma let down andũ ma Kenya. Yu kĩu nĩkyatumie onamo MPs in despair. By the way, vai MP wũkĩla atetee mwananchi. Kwoou mwananchi, ĩla wonie makanisa mokĩla masya nĩmeũneena the truth na nĩmeũkitaa voice ĩla ĩtiele ya Kenya nĩ kotinĩ, makanisa na Gen Z. Kwoou Gen Z nũndũ nĩmo mena vinya. Maumĩla matetee Kenya. Ĩno ndio Uhuru kwa imina ase ninyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hao watu. We are behind you. Yes, nũndũ nĩ lazima kĩla mũndũ yetetee, nũndũ nthĩ syonthe, andũ ala maĩlĩte maitetea citizens nĩ parliaments. Na parliament nĩ pocketed. In fact, yo nĩ impeached, nĩ impeachiwe nĩ Gen Z. Kwoou mew'a mate na vinya, ona matonya ũtetea anybody. Okay. Keka nĩ in a developed country, MPs syonthe syaleta sya resign kuma ĩvindanĩ yĩu. Thank you. Maeke, ũnaenda kũete ũnoni ũsu, na ũsu nĩwawĩw'a. In speech analysis, speech yĩthaa yĩ na part itatũ: informative, persuasive, kana entertainment. Nyie neeka analysis ya speech ya Uhuru yĩna syĩndũ ilĩ, na ngũũtavya kĩtumi. Kya mbee yĩnaĩ speech ĩla yĩtawa kũneena kĩla andũ mendeew'a matũ moo. Watata kũisya one month after mamina ũkomana, Uhuru nũcastigatĩtwe, anaĩ darling wa andũ aingĩ. Esio vekĩwe ĩsandũkũnĩ wenda vũa ngũĩ nĩ Gen Z, nũndũ namo mayũvũa ngũĩ na ĩ visa. Yu Uhuru tene, kũvindya kwa Uhuru before aĩ darling wa Gen Zs, na nĩmew'aa maĩle ũmwĩkwatĩla. Na ti darling wa Gen Zs, ona andũ aingĩ ma siasa, kwambĩĩe na Murima na nini, onthe nĩmendaa kwĩkwatĩla president. Kya mbee nũndũ wa mbesa, na kya kelĩ nũndũ wa influence. Nũndũ mũndũ ĩ president 10 years, ĩ o marafiki na andũ aingĩ na network sya andũ. Lakini watata kũisya speech ĩ, no speech yĩna two parts. Nũndũ yasya ĩ, ma Gen Zs, endeni piganieni rights zenyu. Rights syenyu. Akie. Kya kelĩ ndanetha e kĩla twĩtaa in a speech, direct speech. Ĩla yĩtawa direct attack, tondũ wĩw'aa Mheshimiwa Mũnyaka ndaneena, eneena tukulu, ndeũneena evithanĩtye, eneena ũkethĩa nĩwaneena, na nĩwamina ĩ topic. Ũkethĩa yu, ũndũ waneena, we ndeũneena avithanĩtye. Easya yu paa atata kũsisya ona kũĩ kw'oko kwa Ngai kũthĩny'a Akenya. Ũkethĩa nĩ kĩndũ well research. Yu Uhuru Kenyatta ena double speech. Nũndũ easya ĩ, inyw'ĩ Gen Z endai nĩ inyw'ĩ mũtonyana kũtetea haki zenyu, okay? Ndananena ĩ haki. Nũndũ ketha ĩ right, etha analyze akasya kũtetea haki sya ũndũ mwĩkwitwa, ũndũ economy ĩthũku, ũndũ Mheshimiwa Ruto mũthũku. Kya kelĩ ndasya, ndeyumya. Sisi hatuwezani na hawa watu. Nyinyi ndio mko na nguvu. Lakini tuko nyuma yenu. Yu kethĩa ũsu no mũndũ nani komito. Na ĩso yake, anengiwe kyaũ? Anengiwe kĩndũ kĩtawa andũ atatũ make. Na ĩtwĩsĩ nĩ make ũnengiwe. Yu kwoou ndũtonya kwĩtha ĩyo waanalaisewa, na nũkũmena backlash ya kana ndio vaa mathikonĩ, no ngwenda ũneena, ati ta ngwenda ũneena. But kyama, na twasisya kya kelĩ, no kwĩtha onake ndafeel. Ĩĩ, wĩmina yu. Enda kwĩtha relevant kwa andũ. Kũu syĩndũ isyonthe nde ngoonĩ itũ. Nũndũ we, ketha nekalile myaka 10, tũketha kwĩ thĩna wa Kenya. Nũndũ thĩna wa Kenya ndwĩtha ũkie myaka 2. Project sya Kenya, vai project ya over 1 billion yĩthela na myaka 2. Project syonthe ila twonie Kibaki atekeie over. Kũu vaketha ve project itaendee nesa, vaketha ve wĩa ũtaathũkũmwa nesa, vaketha, for example, Masakũ, nengĩ lami ko syĩkĩwa na syumwa ilĩ. Lami ko syĩkĩwa na mwaka ũmwe. Vaketha ve project syaĩle ũkũnwa. To blame leaders ila syaĩ before. Na wĩasya nĩ ũmwe woo. Aĩ ũmwe woo, na still yake na Mheshimiwa Mũnyaka maĩ silikalĩnĩ ĩsu ya kyaũ, ya Uhuru wa Kenyatta. So the point ĩla yĩvo, ũũ no mũndũ ũkwenda kwĩka ata? Ũkũtũkũna ngoma mũlingania, vai kĩndũ. Vai kĩndũ, vai kĩndũ, vai kĩndũ. Ngoma mũlingania. Nĩsyo ngoma mũlingania. Aya, asante. Mũndũ wĩ Mũinde, tũũka kwaku nĩvo ngũka nĩkũlye, na ĩkũlye ene nthĩ maitũ mayĩkũlya, what is happening in the political circle, no, circle, nũndũ wa tũrosisya, nĩtũnonie Mheshimiwa Raila Odinga, andũ make mathengewa silikalĩnĩ, amba kwĩyumĩlya asya, ithyĩ twĩ ku, kyaũ kyaũ, esa kwĩyumĩlya sanzo kana meku. Uhuru, President Ruto athi akomana nake Ishaweri. Twĩsĩ kĩla maneenie. No twonie statements ilĩ syenda kwoneka nĩ ta syĩ na kĩvathũkany'o. Twooka twĩkalanga twew'a Mutahi Kagwe. Ũsu nĩ mũndũ wa vakuvĩ wa Uhuru. Lee Kinyanjui, William Kavogo, asu onthe malika silikalĩnĩ. Aya, twĩkalanga Uhuru nake twona aatĩĩe ĩla script Raila waatĩĩie. Vaa ĩtina Raila ailea kana andũ makwa sijui asu nĩmo maendie kivyao, ĩndĩ esa ĩtĩkĩla. Nake President former Uhuru nake nũyũ nũkie, enda kwoneka ta ũkũthi ũvathũkany'o na ĩ silikalĩ. O ĩla twĩsĩ, ũndũ nĩnaweta tũyambĩĩa kana ananeenie mũthenya ũla kina Kagwe manaĩthiwe kĩthitũ kya wĩa kwoselela kũlika silikalĩnĩ ta maminista. Yu ĩkũlyo nĩ politicians aa mekothaũkĩa Kenya ĩ, mekothaũka na akili sya Kenya ĩ, kana me genuine? Nĩasya o reaction ene ũsu wa former president. Ĩĩ, nĩasya tũisisya o ũndũ siasa sitũ silye. Na nĩasya Mheshimiwa Mike nĩwaweta. Nĩasya Kenya yĩ ene. Na ene ma Kenya ti akũni ma kula. Nĩasya kyu nĩ kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte kũelewa, nĩ kana ene ma Kenya ti akũni ma kula. Akũni ma kula makĩtaa ũtũmĩwa. Na etha nthĩ ĩno nĩkavĩndũka, no nginya akũni ma kula mamanye vinya wa kula. Nĩasya tũisisya analysis ya report ĩsu na speech ĩsu ya Mheshimiwa Kenyatta. Nĩasya ti kawaida former president kwĩka comments. Kwa Kĩsũngũ ũla twĩtaa president. Wasisya kuma ĩla Daniel Toroitich Moi waumie, nĩasya andũ aingĩ mesĩ memory ya Moi. Yeah. Nũndũ aĩ president for 24 years. Ĩla wa retire na anengane kĩvĩla kwa Mheshimiwa Kibaki, vai record ona ĩmwe ya Moi waaneena ai criticize Mheshimiwa Kibaki. Na nĩasya anaĩ o vo ĩvinda ya Uhuru. Vai sua ona ũmwe waaneena aka criticize Uhuru Kenyatta. Ĩla Kibaki wa retire, vai sua ona ũmwe waaneena aka criticize Mheshimiwa Kenyatta. Nĩasya ve ĩla twĩtaa custom na tradition sya asumbĩ. Ĩla mamina kũthyũmũĩa wĩa, ti kawaida kwĩtha me active katika siasa. Na nĩasya isu no kĩndũ kĩmwe tũtonya ũkosoa Mheshimiwa Kenyatta. Ona kau no kĩtha ataaĩw'ana na ataaĩtĩkĩlana na Mheshimiwa Ruto ĩla wakambĩnĩa. Na nĩasya ĩvinda ya campaign, nĩasya no atianie na mĩtalatala ĩla yaĩ vo asupport Raila. Lakini Mheshimiwa Ruto asinda. Kwoou we ta mũsumbĩ, ta retired president, nĩasya ũneeni ũsu ti mũseo kwa former president. Kĩndũ kya mbee, former president nĩ mũndũ wĩna influence. Tũtonya kwasya Mheshimiwa Kenyatta ndena influence. Ndeto syake nĩ ndeto syĩna ũito mũnene. Na nĩasya comment isu syũkie ĩtina wa afuasi make mamina ũlika silikalĩnĩ. Kwoou kwa nzĩa ĩngĩ, nũkumĩla ta ũte mũndũ genuine. Nũndũ ketha weetĩkĩlile Mheshimiwa Ruto aenda kwake na maneena kĩla maneenie, na ĩtũkwona andũ make malika ivĩlanĩ. Ona nĩasya ĩla mataanĩisye, ve ĩsyĩtwa ya mwana-a-inyia woo yawetangawa mũno. Lakini nĩtwĩsĩ yu andũ aa maũsiwa atatũ nĩ allies make. Kwoou ti ũseo former president kũcomment, okay, kwa mũsumbĩ ũla kĩvĩlanĩ. Nĩasya wasisya ona duniani syonthe, duniani yonthe, ĩsu ndĩthaa ĩ practice nzeo. Lakini tũke kwa mwene nthĩ, interest ya mwene nthĩ vaa nĩ kyaũ? Kĩla kyumĩlile kuma kĩndũ kĩu tũkĩta broad based, yĩtwa bread based. Ti broad based. Nĩasya yu kĩla kyumĩlile kwa Mheshimiwa Ruto na kĩla kĩendee Kenya oyu. Kĩndũ kĩla kyĩthonoie vyũ, kĩla tũtonya tũkasya ũndũ ũũ nĩwĩthonoie vyũ, nĩ kana kwa andũ ala me ivĩlanĩ, they don't care about the country. Mai care about mwananchi wa kawaida. Nũndũ nĩasya Mheshimiwa Ruto, Raila kuma ĩla wapromisiwe kĩvĩla kya AUC, na ambĩĩsya ũsapotiwa nĩ silikalĩ ose kĩvĩla kyu. Nĩwaabandonĩie, nĩwe twasya waĩ kĩngongo wa opposition. Upinzani. Kĩndũ kyu nĩwaabandonĩie. Na nĩasya Mheshimiwa o kwa bahati mbaya akasya kĩvĩla kyu. Nĩw'o tũkwona isio kya mwene nthĩ. Ĩla ĩnaĩ convenient kwa Mheshimiwa Kenyatta, nĩ mana ndi manakomana na Ruto na anengane andũ make. Kwoou kĩla kyumĩlile na ũla wĩthonoie vyũ nĩ kana andũ aa ma siasa na asa mũno ũtongoi ũũ wa ũsumbĩ kwoo nĩ interest syoo, ti mwene nthĩ. Na nĩasya vu nĩvo danger ĩla twĩ nayo. Na Mũinde, ve andũ mekwona no wĩthĩwe President Ruto anamũie kwosa Kavogo, Kagwe na Lee kivyake. Ve andũ mekwona maybe kĩu kĩyaneenewa nthĩnĩ wa ũmbano. No wĩthe vena ũw'o wĩ vandũ kana President anekie kwasya kana ose aya nĩmaete silikalĩ nye mwene atena ataneenete na Uhuru ĩũlũ wa kĩndũ kya mũthemba ũsu. Tũina privacy ya details sya ila maneenie, lakini ila maneenie, ila waendie Chaweri, nĩasya lasima maneenie syĩndũ sya siasa. Vai kĩndũ kĩngĩ kĩmũtwaa kwa Mheshimiwa Uhuru. Pengine no kĩtha andũ ala we mwene wendaa mataaoswa. Ũu ngwasya, ĩla mataanĩisye, nĩtweewie ĩsyĩtwa ya Mũhoo yawetwa mũno. Na wenda ĩkethĩwa andũ ala we waproposie mayaoswa. Kũu isu no possibility. Okay. Na nĩasya twasisya history ya Kenya, family ya Kenyatta, the Kenyatta family, nĩ family yĩ kĩla vandũ economy-inĩ na uchumi witũ wa Kenya. Na ala maatĩĩaa, ĩla naisye ene nthĩ ma Kenya, ve akũni ma kula na ve ene nthĩ ma Kenya. Kenyatta family yĩ kĩla vandũ. Na nĩtwĩsĩ Kenyatta family nĩmendaa kwĩkala siasanĩ. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mbee mena hostile government kwa interest syoo ta family. Interest syoo na biashara syoo na mali yoo. Yĩĩ nĩyo ya mbee methĩwe na president hostile kwa biashara syoo na family syoo. Na nĩasya andũ ala mesĩ kũla makwatĩte uchuminĩ wa Kenya nĩ natural. Okay. Ma support. Kũu ve wenda ũkethĩa yu masyĩtwa ala we Uhuru Kenyatta wendaa, wa proposie, timo maoswa. Na kĩu sikumĩa kĩĩ, twonie. Lakini novo tũsyoke ĩtina tũkasisya vala Mheshimiwa Munyaka ũneenie. Nenda ũmine. Nĩasya Mheshimiwa Ruto ti mũndũ wĩthĩĩtwe e reliable katika maũndũ ala wathanaa. Nĩasya kĩla mũndũ yu Kenya nĩwĩsĩ Mheshimiwa Ruto nũkengana. Kwoou no kĩtha maneenie kĩndũ kĩmwe na avika State House eka ũndũ ũngĩ. Ala mesĩ Mheshimiwa Ruto kĩnthĩnĩ nĩmesĩ ti wa mĩtũkĩ kũekea. Asa mwatiana. Kwoou wenda ũkethĩa ĩno ĩnaĩ, nĩasya yu kĩla kĩendee yu Mheshimiwa Ruto kĩla wendeesye nĩ ĩla twĩtaa survival mode. Kwake kĩndũ kĩla ũtonya kwĩkwatĩla. Kwĩkwatĩla. Avike 2027. Nĩkyo ũkwenda ĩkwatĩla. Okay. We mwene ta mũndũ, nĩ ĩla twasyaa politician pragmatic. Politician pragmatic nĩ kana nĩwĩsĩ oyu, na nĩtwaweta ngewa sya Gen Z va, na nosyo Mheshimiwa Kenyatta ũkũweta. Gen Z vala makaamũa kũna kula, wenda makaamũa the next president. Nĩtwĩsĩ mũsumbĩ ũsu ti William Ruto. Ndĩsĩ nĩ Gen Z syĩva, ona ila makwake makũya, ila twetaa Rift Valley. Ala metawa Gen Z, ala me katika myaka ĩtheo wa 30. Gen Z ala real typical, ona kwake, this guy no support ya. Mwende mine ya vuyu. Kũu vaa we mwene ta mũndũ. Nĩ politician tonya kwa nĩ pragmatic. Okay. Na kiasi kĩla wendeesye oyu nĩ survival. Survival. Survival ya ũvika ũndũ, 2027. Nũndũ ketha akasinda, akanda kasinda. Nĩ survival. Nĩasya kyu kĩndũ, nĩ kĩndũ kĩmwe we mwene. Wende na kũthiana. Okay. Lakini nĩasya kwa kula sya Gen Z, vala ikavalũka. Vala ikavalũka. Na syavalũka makwatene. Vau nĩvo vakaamũa. Nũndũ mena namba. O ĩũlũ wa kĩu. Actually, Bwana Erastus, na Mũinde nĩ asante, nĩwa analyze kĩndũ kĩĩ nesa. Kĩndũ kĩla ngwona kĩna promptie Ruto kwosa ma CS asu atatũ nũndũ wa series of events ila syũkĩte kuma veta Rigathi Gachagua. Nũndũ nũnonie nesa vote block ya 10 million ya Mount Kenya nĩyathi. Na in desperation, kwanza enda kũaania Mount Kenya East na Mount Kenya West. Na idea ĩsu ya fail, nĩwonie ĩla waendie Embu, ĩndĩ kwekiwe, ĩsu yaĩ disapproval ya kwenda kũaany'a West na East. Ooka anyuva Deputy President Kindiki, ĩkenda wĩsethĩa bado nĩwa keep Mount Kenya, na ĩsu nĩ naĩni. Ooka ekĩa ma CS asu atatũ, na wesethĩa bado nĩkemie vyũ. Directly, yĩmini kana anategetia kũmanage Riggy G na kũmũmina kĩsiasa katika Mount Kenya, lakini yaema. Finally, nĩmonie noosie Mũngiki na pamwe na Maina, ĩkenda wĩsethĩa nĩmathi macreatĩte terror kĩla vandũ. Nĩmonie ĩndĩ malikile kwa Pastor Dorcas Mboya na Kunyeri. Mooka me na andũ 200 na malika mananga mboya yĩendee. Kwoou wesethĩa yu, he's desperate, he's using all cards. Ĩkenda wesethĩa ĩ Mount Kenya, nũndũ nĩ voting block ĩnamũnengete kula, yamũnengete 47% of kula ĩla wakwatie. Ĩkenda avĩte. Okay. Yu is actually regretting nĩkĩ walekilye Riggy G. Nũndũ yu aftermath nĩwe kũtumĩte ayĩka syĩndũ ii syonthe wa. No, thank you. Nĩkenda tũkwane ngea o vanini. Twĩlika vaa, ndĩsĩ no nĩ ĩũlũ wa UDA merger, nĩ Mũinde. Nĩtwonie. Ona ti tene nĩso. Tiw'o? Nĩso. Lakini kĩndũ kyambĩĩe kũneenewa o vau ĩtina, lakini yu nĩkyũkie, saii yeekĩwa, twoona kĩla kĩndũ kyakũnwa. Na yu nĩvo tũkaa tũneene ĩũlũ wa ateti kũendeea na kwĩvanga 2027. Nũndũ kĩu, kĩla mũndũ nĩwene nesa kana kĩu nĩ kũpanga, kana nĩ kwĩvanga nũndũ wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Na yu ĩkũlyo, Mheshimiwa Mũnyaka, ĩtĩũka ĩ, Kenya Kwanza yaĩ comprised ya syama mbingĩ, vaĩ UDA, ve ANC, vaĩ kyama kĩla kya Kabogo kĩtawa ata, vaĩ syama mbingĩ, kĩla kya Moses Kuria, vaĩ kyama kya Ford Kenya, Chap Chap. Chap Chap, katĩkatĩ wa syama mbingĩ syaĩ nthĩnĩ wa, lakini ĩvinda ĩsu ya Kenya Kwanza yoseũvwe, Chap Chap yaĩ Azimio, yambĩte ũlika, yaandĩkĩthĩtw'e ta Kenya Kwanza. But Kenya Kwanza yaĩ na syama isu naweta. Yu nĩtũkwona nĩmokie makwatana na ANC. Ũũ nĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, kana Kenya Kwanza yu ndĩvo, nũndũ yu nĩtũkwona ii nĩ syama ilĩ syũkie syakwatana vamwe. Wethukĩĩsya president ũmũnthĩ aineena, easya nĩ kĩthitonĩ kya kũete Akenya vamwe, ngwatanĩo, kũsonga na mbee. Kenya Kwanza nĩ kũmaanisha ndĩvo kana agreement ĩla yaĩkĩtwe nĩ yĩva, nũndũ Mheshimiwa Mũnyaka waĩ vo nthĩnĩ wa agreements ithi itĩkwa sya Kenya Kwanza, wĩ UDA, mwakwatana syama ila mwakwatanie, na yu nĩtũkwona yu UDA na ANC nikwatanie vamwe. Nĩndonya kũweta ĩ. O ĩndĩ Bwana Mũinde ũwetie, UDA is no more. Na ũmanya nesa ti, nĩ no more, last year manaĩ na exercise ya kwĩka registration Kenya yonthe. Lakini ya flop. Oou nĩkĩ? Nũndũ andũ ma Kenya maina interest na UDA na leadership ya UDA. Kwoou kũunite UDA na ANC ya Mudavadi, mbee ĩmwe Mudavadi nde ũsemi mwingĩ mũno na Western. Kũu nĩkumĩlile andũ angĩ meĩtwa na Tabea, na Wetangula no wĩthawa e ĩũlangũ wa Ford Kenya. Kwoou generally, ndonya kũweta nĩ desperate move ya ĩseũvĩtw'e kenda nĩ makaũnthe kĩla kĩendee na happen between Kalonzo na Gachagua. Nũndũ ĩno nĩ formidable force yũkĩte na coalition yĩna numbers. Nũndũ Mount Kenya ĩ yoka yĩna 5.5 million. O kidogo taendee, ndinaũtila. Kũu wĩona tactic ĩĩ yũkie ĩtina wa Kalonzo kũtangaasa kana January, maketha mai aitangaasa alliance, na Gachagua kwasya akanengane mworoto January. Ĩsu wona masembie mbee wa kĩu kwĩkĩka. Lakini it is a failed attempt. Nũndũ they don't have the numbers. You know, numbers ici na Gachagua na Kalonzo, it is enough. It is 9 million. Na wongelania na Gen Z ila ingĩ syĩ Kenya, around the country, ila itetĩkĩla President Ruto. Yaani, victory ya 2027 nĩ round one. Yathi that way, Kalonzo etĩkĩla na Riggy G. I've met Kalonzo, I've also met Riggy G. Na nĩenda kũassure Akamba kana we need to pray for this thing. Ĩkenda ĩkwatane, mwakwatana, Kalonzo nĩwatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya straight away. Na mũyosa kula kwa wingĩ, nũndũ today, Kambas have around 2 million votes. Na aingĩ maikũnaa. Lakini makaumĩla makakũna kula nesa, makosa kula nesa, we have 3.5 million matonya ũkwata. And then Riggy G, ũthatu ũla wĩ Mount Kenya ndweteleka, makakũna kula 100%. Then alliance ĩno ĩna Ruto yĩ ngalĩkonĩ ya Kisumu na ngalĩko ĩsu ya Nyanza. It is a non-starter. Nũndũ i Nzaluo mbee ĩmwe, syo iyumaala kũkũna kula. Western ĩthaa yĩ divided saa syonthe. Gen Z si across the country ikwenda President Ruto. So what do you do? No lazima apanic, anzie kwasya tũkwatane, tũkwatane, lakini ici nĩ exercise in futility. Thank you. Ĩndĩ Mũnyaka akwatany'a syĩndũ ilĩ vu ĩmwe ĩmwe. Kĩĩ kya ANC amba ũkĩvya ĩtheka kabisa. Ĩndĩ asya mekiu nũndũ wa kũkĩa kĩla kyũkĩte, kĩuutani kĩnene kĩla kyũkĩte katĩkatĩ wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Rigiji Rigathi Gachagua. Na Mũnyaka mwene nũnakomanie na Rigiji, maybe nũkĩla tavya kĩla metha mananenie na nĩ mũvango mwaũ ũkĩte. Maeke, maja ti ĩno. Nenda imaja ĩ. Maja nĩ nzeo. One, it's a good merger, wrong timing. Nũndũ twĩna myaka 3, serikali ndĩnwa. Na ketha within 1 month kana 2 months syĩndũ syĩkĩkĩte. Vala neew'ĩle maja ya ANC, na mew'ĩte nye almost a year ago. Ona kwanza chap chap nĩyawetangawa yĩtw'ĩka nĩkũmelw'a. Ĩla watw'ĩka na UDA, kwanza before na moko kũna, iti syĩndũ sya syũkie nũndũ wa anything which is happening. Na ngwenda kũanalyze. Na ketha ndwĩsĩ, nĩnĩneekie time nzeo mũno. What is happening, nenda ũsisye, what is face ya mega ĩsu yũkĩte? Yĩw'e yĩ mega. Mo nũũ ĩ point man? Tũi Kiambu, who is the point man wa mega ĩsu? Ti Waititu? Ĩno ya Kiambu, ya ĩno, Kalonzo na ĩno Mheshimiwa Gachagua. Mũnyaka wa Kiambu nũũ? Nĩ Waititu. Waititu nĩ kyaũ? Former governor. Reject. Nĩwarejectiwe ku na impeachiwa. Ũvai vandũ Kiambu wĩsya ũngama atavya andũ ma Kiambu kĩndũ. Na ĩkyo wĩona Kavoko alikile vu, aneutralize. Siasa nĩ mĩvangĩlĩo. Kavoko na angĩ me silikalĩnĩ. Kwoou ketha ve tũkula twĩ na dissenting. Na ĩvo ngwasyo, tũyũlea. Na nye nĩ vaa na ngamanya, nĩngũrepeat ĩngĩ, ngamanya. Kalonzo akethe president 2027. Nĩthi ngambĩĩa ũta itheka tene, tũlikye ta Akamba na maũ, tũsupport. Nũndũ ũsumbĩ wĩ mũyo na silikalĩ yĩ mũyo yĩ kwenyu. Ĩnaĩ Western, thi ũsisye ũndũ wĩkalile. Kuma Eldoret, kuma vaa Nakuru, ketha nũtembea, natwaie ngalĩ, nathi ũlika Bungoma kwa akina Weta. Lelũ siana kũũ na kũũ, vandũ tũnatindaa tũsumbuanĩte Turbo. Nũndũ nyie nasomea Eldoret. Enda vaa Kĩkũyũ ũmũnthĩ, wĩsĩ ũndũ malelũ matwangiwe. Meana kũũ na kũũ, nĩ na nyũkĩ nĩendete alũsinĩ ya brother akwa. Nesĩle lelũ ũsu nũndũ wa zeũvi. Nũonie ũndũ kũvya, ũsumbĩ mũseo, na tweka ũkenga andũ. Yu nye kĩla ngũneena ĩkĩ, na vala tũũdifa na andũ. Ũmũnthĩ tũenda kumya silikalĩ yĩkalĩle. Na nzĩa ya umya silikalĩ nĩ ilĩ. Gen Z iye mũsele State House, kana ithi Liberia Way, kana Burkina, whatever. Isu nĩ nzĩa ya umya silikalĩ ĩla yĩkalĩte. Na nĩtũnavuruviwe kana twinaĩ na maso. Na chance kĩyũkaa ĩlĩ. Maĩ na chance ĩvinda yĩla maendie kũya mũsele. Na ketha ma proceed State House. Yu, kĩla mũndũ wĩvangĩte, na amanya yu andũ anti ma underrate. Kĩla kĩ vaa watata kũsisya mage yĩendeete, nĩ maje kwĩthwa ya Gachagua. Gachagua ndakethe ndeveni. Unless yu silikalĩ yĩkũne, unless mai ma pili East Africa, kĩndũ kĩĩ kyake kya impeachment, nĩkĩ ti kĩ katiba, ndakethe e running mate, kumaanisha eligible. Ndakethe eligible, kumaanisha ti we ũkethe kĩvĩlanĩ. Nake Mwĩkũyũ ũndũ ũvinyĩĩiwe, nũndũ Mwĩkũyũ nũkũkaya, akayĩta akakaya ona ũrwe, eneena ũu nĩ kũkaya. Na ũĩ wa analyze nesa. Vala Mwĩkũyũ nũkwĩw'a akwatĩtwe nyama yĩw'o, na akwatĩwe nyama yĩw'o kĩ, ndũkolwe Mwĩkũyũ ĩvinda ya Kenyatta nĩweeyĩ establishĩie. Ĩvinda ya Moi na Kibaki, Ekũyũ nĩmaenjoyie myaka 20 me silikalĩnĩ. Na silikalĩ ndũkone ta yũkaa ũu ũvanga. Ũkaa andũ makalikywa wĩanĩ, maviasala, na syĩndũ mbingĩ syĩ nthĩnĩ syĩtethaa syenekee sya silikalĩ. Na Mwĩkũyũ nũkwĩw'a e mũvinyĩĩe. Watata kũisya kĩndũ kĩĩ, nĩkĩ tikyo kiumĩte ngema na kĩna na kĩna. Sisya na ndũ analyze. Na kĩu kyo andũ, nũndũ yu andũ, ona Mbivilia yasya andũ maa nĩ kwa ũmanyi. Sisya ngema ĩla yaĩ vaa Cathedral. Ngema ĩsu wasisya tweetawa Kĩkũyũ, Aembu, mathi ma plead twongelwa Akamba. Yeetawa association. For the last 60 years, maĩ matũleile. Makeyĩtaa, ti me atatũ, nĩmo me ĩmwe, na association tweekĩwa. Nũndũ Mũkamba we osawa ta mũndũ wa kusũĩsya. Ĩvinda yĩla Mũkamba waũngamie weka, Now'o twa benefitiie. 207. 207, ũla Mũkamba aũngamie kyaũ? E weka. Kwoou nyie nĩasya syĩndũ ii sya merger ya ANC, na nĩtwaneenie vaa ĩngĩ, 2022 vaiketha Azimio, 2027 vaiketha Azimio, 2027 vaiketha kĩndũ kĩtawa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Makyama syĩvĩndũka no vĩndũkanaa na syĩtiwa na region. Okay. Kĩla kĩ maana mũno nĩ kĩkĩ. Ĩĩ, wĩmina. At the moment, vandũ va ũkenga, nũndũ ĩsyĩtwa ya Mheshimiwa Kalonzo yaumĩla, vandũ va ũkenga Kalonzo akanewa, Kalonzo ndakanewa. Ndakanewa na andũ aa mangĩ ma tikiti. Maikamũsavoti Mwĩkũyũ. Mwĩkũyũ ndakeyumĩlye ũu asavoti Kalonzo. Kalonzo aũngame e weka. Twose milioni ikula isi itũ milioni si itatũ. Twĩkĩe kĩkavũnĩ kĩmwe, na tũyeteele ũla esinda, either nĩwe, kana o Ruto, kana o mũndũ ũngĩ. Nũndũ nyie na analyze, ketha nĩ to go by numbers, wose namba sya Tinga. Wose namba, nĩseng'any'a andũ aa mako analyze ya. Aya. Na i Gen Z ii, ndũkolwe nĩ, nĩngĩ tũnonia akina Kasamuel Makaure na andũ angĩ ma Gen Z na akina Morara na kĩla mũndũ. Gen Z ii nĩngĩ syumwa itatũ, na tũyũka tũkĩanalyze va. Kĩla nĩsĩ ma Gen Z, metha masyokie silikalĩ. Thank you, Maeke. Mwinde. Kwĩ ya mũzee ingĩ kana? Kwĩ nzaa. Aiye, kwĩ nzaa. Silikalĩ yĩ nzaa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndũkaivasa. Vaa silikalĩnĩ. Thank you, thank you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngũkosoma matũmani maku, ndĩĩ na kũmatũma, nĩona matũmĩte kwa wingĩ mũno. Nĩnũkĩte vo. Tũtanamba ũvika vau, Mheshimiwa Munyaka nĩwaneena, asya yu Kalonzo nĩ mũsumbĩ ũla ũkĩte. Kethĩwa nĩmeũkwatana na Gachagua, Maeke asya vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ĩsu nĩ merger kwanza yo, vate vandũ ĩsa kumĩlĩla. Asya kwanza we, Waititu vaya, nĩwetewa kavogo, ambo neutraliziwa. Tiũka kwaku. Atongoi ano elĩ, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Gachagua, ĩtina wa impeachment ya Gachagua, ona before impeachment, ĩla kwĩthĩwa fununu, Kalonzo nĩwoonekie mũno ayasya akaũngama na Gachagua, na nĩw'o ayumbe aingĩ ma Wiper mayaakũna kula ya kũmwĩnũkya. O mesĩ nesa ona maya mokũna, ala aingĩ nĩmeũkũna na nĩmeũmwĩnũkya. Na kĩu kyeekĩkaa na kyavĩtũka. Ĩtina nĩtũnoonie maũneeni mambĩĩa kumĩla. Mheshimiwa Kalonzo ũndũ ũkũneena, Mheshimiwa Gachagua ũndũ ũkũneena. Nginya Gachagua oka ũkamba vaa Mbooni, na mũno mathikonĩ. Mũno mũno syĩndũ sya siasa nĩ ta siendawa vaa Makueni. Evu Makueni aneena o syĩndũ mbingĩ, na oneka ayĩngemea kana ayonany'a nĩmatonya ũkwatana na Akamba na makathũkũma vamwe, atũthuthya tũandĩkĩthye kula, namo vaya nĩmothi mongelange kula. Onthe masya, Gachagua na Kalonzo masya, January nĩ ĩno, nĩmeũtangaasa. Na kĩu kĩũwetawa nĩ Mheshimiwa Munyaka. Ũmũnthĩ twĩ matukũ 19, January ĩtiele mĩthenya 12, twasye 11 days, nũndũ ũmũnthĩ tio ta wathela nengĩ. 11 days January ĩthele. Andũ aya me serious ĩũlũ wa merger meũwetaa, na nũndũ January, maĩtye early January, na ũmũnthĩ ũũ nĩ matukũ 20. Andũ aya no kũthaũkĩa andũ ĩ, ve merger ĩsu ona yaseũvw'a, ũndũ Maeke ũkũweta, ve vandũ yendete ĩ, kana no kũsembany'a na kĩseve wĩneenea merger ya ANC na UDA? Nĩasya, ĩla twĩka analysis, nĩtwasya tũvetange emotions. Ũu tu face reality ĩla ĩvo. Nĩasya merger ya ANC na Kenya Kwanza, oyu ndĩna value politically. Nũndũ vai difference. Musalia e kwa Ruto, na nĩtwonie ona ĩla wavutie andũ, Musalia watiwe minister wa onthe, wa kĩla ministry. Kwoou katika ĩla twasya, ĩla twĩtĩaa political capital, merger ĩsu ndĩna effect. Lakini nĩasya nditia nona Mheshimiwa Munyaka. Ĩla wĩ katika siasa na katika campaign, kĩndũ kya mbee nĩwethaa wĩ honest na opponent waku. Kĩsiasa, na ĩla tũvikaa ĩla twĩtaa mobilization, ti ũseo kũ underrate Mheshimiwa Ruto, ona kau ndena support. Lakini we ta mwanasiasa, nĩ ena syĩndũ mbingĩ syĩ advantage kwake. Kĩndũ kya mbee silikalĩnĩ, na ena access ya resources. Na nĩnĩwetete vaa mala maingĩ, siasa sya Kenya ivĩndũka, twaumya resources. Nesa nĩw'ĩ vaa tũikĩta kĩtothya. Ehe. Siasa sya Kenya ikavĩndũka. Ngewa sya kĩtothya syathela. Ũneenete mbesa yu. Ĩĩ. Ũneenete vinya wa mbesa siasa sya Kenya. Ketha twĩ 2027, na kĩtothya bado kĩketha kĩitũmĩka, Ruto akalika kwakya. Nũndũ wake. Ĩla mwĩw'a corruption scandal, nini ala mwatĩaa, ala twatĩaa analysis. Silikalĩ syonthe ila syamina kũsakũa, nĩvokaa scandal. Scandal syĩthaa syĩ sya kũtũnga mbesa ila inatũmĩkie, iinengane kĩtothya. Na kũmantha mbesa ila sya campaign ila yũkĩte. Aha. Na scandal sya Kenya syonthe waatĩĩa syĩ pattern. Either fertilizer. Ĩsu ti program ya Mheshimiwa Ruto. Fertilizer nĩ ĩmwe ĩtũmĩkaa nũndũ nĩ massive. Sukali, kana mbemba. Ĩla mũrwatia, na kana mauta, cooking oil. Wasya scandal sya Kenya syonthe pyũ. Sisilaa vo. Syĩthaa syĩndũ isu, sila syĩtawa massive consumer goods. Isu ĩthaa ĩ nzĩa ya laisi pyũ kumya mbesa. Kwoou kethĩwa nĩ ngewa ya kĩtothya, Kenya Kwanza nĩmevangĩte. Okay. Na ala mwĩsĩ, ala twĩsĩ nesa, isu nĩsyo Mheshimiwa Ruto wamanthie kũlika kĩvĩlanĩ. Ila twĩtaa induction yake ya siasa ya isu, wa K92, kũtũmĩa kĩtothya wa kula. Kwoou ketha ve mũndũ na experience na ngewa sya kĩtothya, na influence ya kĩtothya siasanĩ, nĩ Mheshimiwa Ruto. Kwoou kĩu mũikamũ underrate. Okay. Na ena access ya state resources. Yu tũkĩte vaa kwa Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Gachagua. Na nĩwetete vaa, ĩla ĩngĩ twaĩ vaa nasye nawetie kĩndũ kyu. Naisye, ketha Wiper nĩkwenda kwosa kĩvĩla kĩĩ, maeke kũkũna siasa sya ũtekea. Nĩasya kuma ĩla naumie vaa, Gachagua aendete mala elĩ, akainza, akasyoka, akainza, akasyoka. Kwoou ndi twĩlĩ vaa yu twĩsĩ Gachagua eva. Twĩsĩ kana ena Wiper, kana ndena Wiper. Ya mbee ookie ĩla mamũteteaa na ĩla maokitĩa impeachment yake. Aĩ sympathetic na Wiper. Lakini kuma impeachiwa, ethĩtwe e warm na akethĩwa e cold. E mũvyũ na e mũthithu katika affiliation yake na Wiper. Nĩasya ala twĩkaa, ĩla twĩtaa grassroots, nĩasya ĩthembe ya Kenya. Oyu masavu ala ma kĩĩmanĩ ala mekĩte, nĩ kana Kalonzo aketha, ti we ũketha e mũsumbĩ. Meenda Kalonzo e support ũla ũketha e mũsumbĩ woo. Oyu, ala mendaa ground, masavu ala mekĩtwe kĩĩmanĩ, nĩ kana nĩmenda Kalonzo, lakini ti we ethe mũsumbĩ. Meenda Kalonzo e masapoti. Nake asya nda support mũndũ. Aiye, nĩwe yu ala me ground nesa. Ala me ground nĩmesĩ Gachagua ndakaũngama president. Nũndũ amina kũimpeachwa kĩmĩao, ndeke kĩvĩla. Lakini kĩĩmanĩ meenda Kalonzo ethĩwa e second, not first. Oyu. Na vau nĩvo ngwasya tũeke kũna siasa sya kũtekea. Kwotea yu. Kwotea. Kĩla kĩngweta. Kĩla kĩngweta. Gen Z nĩmo makamũa election ithi. Lakini makamũa election ithi ketha nĩmeũtiana na kĩtothya. Kethĩwa siasa ika boil down to tũmĩtu, tũmĩtu, viviti, leso. Ruto akasyoka saa 2. Tweke ũtinda tũyambambania. Kethĩwa election sya 2027 ikasyoka vala twĩthaa, tũmĩtu, leso, viviti, 100 na 200, Ruto akasyoka saa 2. Thank you. Thank you, Mwinde. Nĩwasũngĩa kũlya yakwa nesa na waelesya nesa. Weka point kaseo. Mũnyaka nĩnona andĩka point ilĩ. Ĩyo seconds kidogo. Nenda mbondirikanie Mwinde. 2002, he was around. Kula ii ikethaiwa Kibaki moment. Ĩndĩ Kibaki wakũniwe kula ate mbesa, na vate ũtũmĩka mbesa. Moi asapotia Uhuru Kenyatta, na mbesa ila syaĩ timu-inĩ ĩsu iyaĩ syaoneka. Syaĩ nyingĩ mũno vyũ. Kwoou, I'm telling you, Kenyans, vala mavikie na Ruto, it is beyond money. In fact, they will be going to vote out somebody. Ona ndio mata no ũketha aisindana nake. Manewe mbesa kana malionewa? Manewe mbesa, na ii mbesa isu nĩikaĩwa, ilea kũĩwa. Nũndũ andũ, they have learned their lesson. Kwa andũ ngewa sya mũtu, kyaũ nĩ makonĩ. It will be null and void. Kwanza ĩla Gen Z ilikile katika picture ya siasa Kenya, ũvoo wa mĩtu na masuka nĩwathela. Hao watu watakula hiyo, na mwishowe kula ikaenda vala ikwenda. Nũndũ andũ nĩmathĩnie nũndũ wa kula nthũku. Makũnĩte kula nthũku ya mũndũ mesĩ kana, okay, wĩsĩ keka Ruto eũka ta new candidate. Ena ũvũngũ wake andũ no mamũnenge chance nũndũ maimwĩsĩ nesa. Lakini yu maminie ũmũmanya, matonya ũmũtũngĩa ata na Thank you. Aya, na kapoindi kaka rejoinder vu. What is the message ya andũ aa mende umya Ruto? Ruto anaumanisye na message na well packaged ya hustler. Na ngũlilikana Mheshimiwa Mũnyaka, twĩ kĩatũnĩ. Ti vaaya. Ndatwĩa bottom up. Mahasola na mama. What is the message ya Mega? Nũndũ ĩnonie nĩmatangasie for your information kana nĩmaendete Limuru. Ĩsu ti confirmed, eh? Lakini, no, lakini yu the insiders nĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu. No kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kĩla kya mũthemba ũsu ti confirm, lakini maendete ku makatangase Mega syoo. Whatever makatangasa. Yo ĩ message yo nũ, nũndũ thĩna witũ nũ na nyie nĩ ũtavĩsye vaa na analyze siasa. Azimio mokie masya twĩ streetinĩ nũndũ wa mũtu, mũtu watheea ma become irrelevant. Yu tweya ngewa sya abduction, na nakwesi ũthela. Ile ũthela abduction. Yu tũnaeaa ngewa sya nganya mekũya. Na nenda ũsisya silikalĩ, na nenda ũsisya spokesman. Sisya Sifuna. Tũtwasye mũndũ ta Sifuna nĩ spokesman wa baba. Na nenda ũkaisasya ala maneenaa, yu ndũkaisasye anybody ũla ũkũneena. Silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza sisya mũndũ wĩtawa Osoro, na sisya mũndũ wĩtawa Aden Duale. Tio anybody ũkũneena. Woona mũndũ wetwa Osoro na Kimani Ichung'wah maneena, manya meneena ngoo ya mũsumbĩ. Yu, okay, Sifuna, waisye ũndũ Sifuna ũkũneena, eneena ta mũndũ ũteete, baba akose. Wone baba ambe ĩthangũ. Nũndũ baba akakosa vaa eyu akambe ĩthangũ. Actually, anaisye, it will be a foolish, Sifuna anaisye, it will be a foolish for ODM not to field a candidate in 2027. So, point ĩla yĩvo nĩ ĩno, na nĩyo ngũtavya, nũndũ yu nĩnĩsĩ Mheshimiwa Mũnyaka nĩ ti mũndũ wa mĩvango na mũsoli, atwae wisdom ĩla yovo. Amatetheesye na ndeko ĩmwe. Aiye, nĩ mũndũ, nengĩ na nĩ, he is an ardent politician. Nũngwasya, ndakenda ũ become politician ta aingĩ ma kũũ kwitũ Ũkamba. Nĩwe ũtwonetye Ũkamba kwĩtha twĩ silikalĩnĩ. Na nĩũmekĩte record, na wa analyze record syake. Amatavye kĩla yĩtawa solid truth. Solid truth nĩ ĩno, na nĩũtavĩsye vaa naĩ nĩnakũlilye, na ndũkangũlye nakũlilye va. Ekũyũ vaya ground maivangĩte kũneena Kalonzo kĩvĩla. Na kĩu ithyĩ ta Akamba, nĩkyo tũũneena tũyasya, tũikwenda Kalonzo witũ atũmĩwe naĩ. Actually, you, thank you. Yu nĩenda ũka vau, nĩenda ũka vau, tela vaini. Vau yu, Mheshimiwa Mũnyaka, vau maeke ũkwenda ũkiita. Nĩvo ngwendaa tũke, nĩ kenda nĩsome SMS na ndiosa simũ sya ene nthĩ. Nĩenda tũneenee vata wa kwĩthĩwa na tũkwatene ta region na kwĩtha na kyama ta region. Yu vaa twoka vaa kwitũ Ũkamba, nĩtwĩsĩ syama ũndũ singĩvĩte. Twĩ CCU. Kana CCU mũyogo? CCU twĩ. Twĩ Maendeleo Chap Chap. Kwona nithyĩ tũkĩte. Ya mũtwa. Twĩ na Muungano, Kibwana, twĩ na NARC, twĩ na Wiper. Yaani, sasa hivi yu, twende tu, tũkathi, tũkathi. Vata wa kwĩthĩwa na kyama kya region na kwĩtha tũkwatene. We vata ũsu nĩ mwaũ? Nĩ kenda twĩthi nthĩnĩ wa coalition, itũneenea coalition vano sya 2027. Actually, nĩkwatia point isu mwaete nĩ nzeo. Maeka ndawatata ũdescribe, lakini nĩnona thenda kũ create fear kwa Akamba ya kana Kalonzo aka isolatiwa nĩ Ekũyũ. Lakini that is not the case. Vala Kenya ĩvikie yu, nũndũ nĩnakomanie na Kalonzo we mwene, ambĩa nũneenaa na Gachagua. Na nakomana na Gachagua mwene, na ambĩa nũneenaa na Kalonzo. Gachagua nũnatavisye ũu. Nũnatavisye ũu, na ambĩa they are not, they don't want to take chances. Actually, they want to win round one. Na Kalonzo is a perfect candidate. Na Ekũyũ maendee na kwĩka ata? Na kũwei Kalonzo kenda mekata. Meũngana maseũvye coalition ya winning. So at the moment, no wakũlya. Waseũvye nĩ 10 days. What is happening is Gachagua, meanwhile, aendee na ũseũvya his house. His house, the kyama kya Mountain na supporters yake. Nake kĩu aweta kya kũ consolidate syama sya vaa Ũkambanĩ region ĩno itũ ya Ũkamba, it is very necessary. Wĩsethĩa nayo Wiper nĩ ya consolidate vinya syama ila syĩ vaa, wĩsethĩa twetha na one block ya party. O wĩ vau, o wendee, nĩvate nĩwoneenie ĩũlũ wa Mheshimiwa CS Mutua. Ĩũlũ wa ũkomany'a Kamba. Ndĩsĩ nũneenie kĩndũ kya mũthemba ũsu, nĩkwatya nue. Lakini twĩneenea ngewa ya ngwatanĩo, etha ũmbano nũsu nũkwĩtwa, na inyw'ĩ atongoi mũyĩtwa, twĩneenea ngewa ya ngwatanĩo. Last week twĩ vaa tũnaneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo, nĩwone ũneenea witũ mũnene. Mũyĩtwa mũilea kũthi, na twĩenda yu tũ consolidate syama ii sitũ, ithyĩ Akamba, tũthi coalition, tũthi ta Akamba ithyonthe. Na mũilea kũthi. Yu kĩndũ kĩmwe nĩenda wambe analyze who is Mutua. Nĩsĩ Mutua andũ ma Machakos mamũnengie syĩtwa ya Kavalũkũ. Number one, Mutua ĩla wewie Riggy G ainengane evidence katika mbunge, nĩwaisye kana parties syonthe syaendie na cheers agreement. Wetangula athi na ũkatũseũvĩsya malelũ, ũkatwakĩa masivitalĩ, ũkatwĩka kĩĩ, wĩtũnenga minister itatũ, wĩtũnenga ma PS meana, Mudavadi taw'o, Kingi taw'o, ala angĩ taw'o. Lakini Mutua aendie na one request ya share yake ya atuke minister. Nĩkyo kĩtumi Mutua okie late. Okie late na anengane condition yake, "I want to be a minister." Na athi atenda agenda ya Mũkamba ona ũmwe. Na wasaithĩa yu nĩwendie kũya, na wamanyĩkie nesa, aenda o ĩvu yake, anawa kĩvĩla kyake kĩla weakest. Na ĩkyo kĩtumi Akamba meũvutwa atena sei, Akamba mate kũandĩkwa, nũndũ ndena sei, nũndũ we ateteie o ĩvu yake. So, it is very difficult Mutua kũ unite Akamba. Ona vanini, nĩmene savu ii yonthe. Mbee ĩmwe aokie the last minute. Athima ona Ruto nũkũvĩta. Ĩkenda ateke advantage, ĩkenda alike, atuke minister. Na we alika, oolwa, nĩndĩ yumĩlile after 2 years, 2 and a half years, nĩndĩ yumĩlile Akamba mamwona. Nake watwĩkie minister tene. Ndiĩka interview nake, ambĩie kana last year vaa December, ambĩie kana mũndũ ũla waĩ thĩna nĩ Gachagua, nĩmanavetangie. Yu kwambĩĩa mwaka ũyu, nĩ maũndũ mayambĩĩa ũchange. Yeka ngũtavye, ĩsavu ya ũveta Gachagua na itũmĩa mũtuse Mũkamba. Ĩna ĩsavu, ĩna calculated na andũ aya ma Kenya Kwanza. Ĩkenda Mũkamba na Mũkũyũ maikamba ũkwatana. Na kwa bahati ya backfire. Yaani, Mutuse was bought. Aĩvwa ĩkenda aende alikye wedge ya Akamba na Ĩkũyũ wĩsaĩthya Akamba nĩmalea ũtrustio. Na kwa bahati nzeo Ngai anena Kalonzo. Kalonzo eya MPs masave Gachagua na ma senators masave Gachagua. So, breakdown ĩla twesaa kwĩthayo na Ĩkũyũ, Ngai amũsũvĩa. Kwoou it was a scheme. Okay. Nĩ scheme ya pambĩtwe kenda ũsene. Kwoou Mutua is an opportunist. He cannot take Kambas anywhere. Nũndũ nĩtwena Akamba maithĩna, na ĩtwone matena mawĩa, mate ũndũ kwĩka, na nĩwe waĩle ĩthayonekany'a. In fact, wavinyĩĩie andũ mena wa mũthama. Na ala angĩ vyũ mavinyĩĩwa wĩsethĩa na vaiva nĩmaumĩlĩĩla. Nũndũ we aendete na siasa syake sya ũkavalũkũ na sinema, wĩsethĩa eona ta wendee nesa, lakini aendee na kũta mbaĩ actually. Ũsu nĩwe kũta mbaĩ. Thank you, Mũnyaka. Aya, ndeke tũthi kwa Mike, nĩ kenda tũthi kwaku. Tiw'o? Ĩĩ, nĩ kenda tũthi ũsoma SMS yu. Na actually, nĩ na mũkutano wa youth. Na paya ona Bomas. Bomas. Na make statement very deadly. Mike ana na dangerous. Asya ĩ, nake ndiĩsĩ mũndũ ũsu anamwosie kamera ata. Ati, na mũkĩona mtu, mwona mũndũ ũkũkũna visa, tũimũnenga mbesa. Mũndũ ũsu mũvinyĩĩei, lakini mũikoae. Ambie yu ta ila abductors. Wesethĩa yu, ona nĩ andilikanie ĩvinda ya Gen Z riots, ila syaendee, ila waendie ũlilwe ala mũsikalĩ walivũkĩiwe nĩ nyau, nĩ tear gas. Aisye ma Gen Z blood ya mũsikalĩ ũũ yathi na nĩ ma Gen Z, na ndaweta i Gen Z blood yoo, ila syoiwe, syathi nau. Yaani, ũkola Mutua nĩwenekee na mũndũ ũsu. Na tena ayumbe make elĩ, mesĩ kana andũ ma Kenya maikwenda. Maikwenda kĩ Caleb na Mutuse. Mathi ũkũna yes. Paa Masakũ ĩno tũĩ. Ndiasa nĩ wĩ witness kana nĩtwaminie mwai mũima. Ona vata kũnĩka biashara. Kwĩ maandamano. Maandamano mathei. Nũndũ wa action ya sitting MP. Nũndũ wa kwĩtha Mayĩthukĩĩsya syĩndũ sya mũtũa na syĩndũ sya mbesa. Kwoou, it is a total regret. Thank you. Maeke. Yue, nũseo. Nenda kwĩtha nĩ a bit focused. Twĩna ndatĩka 10 tũsome SMS ya ene nthĩ. Nenda kwasya. One, Mheshimiwa Mũnyaka nĩwaneena nesa. Na aneena kĩla kĩ ngoonĩ yake. Lakini ndanatũne solution. Na nyie ngũne solution. The problem ĩla twĩ nayo, na mũndũ ũmwe ambĩie, humility, kana kwĩnyivya, is letting others do what you can do best. Mũnyaka in a position ya kũkũnĩa anybody ũnũkamba. Nũseo ĩsyĩtwa ĩseo, akew'ĩkaa na kũtũkomania, lakini ndaatũkomania. Kalonzo eona vinya wa kwĩta mũkutano. Na ndeta kĩla leader na ndaaĩtana. Lakini nenda ũmeo, na ndimatavyo, Mbivilia yasya atĩ, "Old wine skin cannot hold new wine." Kwĩ new wine yĩendee na ũflow in the land, ĩkwĩtwa ya Gen Z. Na ũla mekũandoo Gen Z is a, nũndũ nye nĩ mũkutanonĩ ũsu wa mayouth wĩ Bomas. Na message. Ona ũla ũngĩ waĩ vaa, yes, waĩ wĩ Bomas. Na let me tell you, ketha kwĩ pioneer wa ũvanga andũ, etawa Mũvango Mũvangonĩ. Vai mũkutano wĩta andũ, ũkalea ũfacilitate andũ. It is true. Na ketha ve pioneer wa kũtũvanga kũũ ndunianĩ, yĩsĩtwa ya Mũvango, Mũvango avanga na nginya mathikonĩ. Kwoou twekane na kũcastigate suka. Nĩwenda kũvinĩĩa. Nĩnũkĩte message, nĩnũkĩte message. Tweka major na the minors, na twĩlĩ o major na the major. Message yu ithyĩ ta siasa twenda o major na minor. Twĩtia major. Na twĩtia major. Nĩwaneena point ĩngĩ, kana ndiũka nĩ landi. Asya kana Mũtuse na mheshimiwa vaa Masakũ nĩ ngitika level. Nĩmakũnie yes. Na makũna yes Masakũ kwavindya. Na wethĩa kwĩ maandamano. Of course, it is true, biasala syalea ũkũnĩka. But mbĩthukĩĩsye ngũkũlye, po ve vandũ twĩ na record, Mheshimiwa Mũnyaka, naĩ friend yakwa na nĩ aka among politician ala I look up to. Waakũna no kuma asyawa. So it means ĩtawa situational na taking advantage of a situation. Kenya tũyaaĩtha, yes. Kenya tũyaaĩtha na situation ta ĩla tweethĩiwe nayo. It was a unique problem whereby, na kĩla challenge ĩla twĩ nayo vaa Kenya nĩ ĩmwe. Na nditavya serikali ya Kenya Kwanza. We don't have a proper communication. Communication. Nũndũ challenge ĩla twĩ nayo, spokesman ũla wanengiwe serikali, aĩvawa mbesa sya mana. Ndekwenda kũ cut down na communication yatiĩwa suti, yatiĩwa ũla ũngĩ nũũ, yatiĩwa politician, yatiĩwa andũ ala mekwenda dispense important information sya serikali. Tũyũka kũmũtũa. Mũtũa as a person may have his weaknesses. Lakini Mũtũa has good, nĩngĩ itidena. Mũtũa nĩnĩnaendie nye Manzoni. Na ndinaathi Manzoni nũndũ nĩ wa chap chap. Nĩnaendie Manzoni nũndũ nĩnakwatie invitation as a leader. Yeah, na nathi nethukĩĩsya. Ujumbe wa Mũtũa wĩ live. Ũna, vai ujumbe ũte live, nginya ona isu sya kwasya andũ mavangwe na ikethe yĩ chaotic, syĩ live, nũndũ kĩla kĩũkũnwa, ĩthukĩĩsye, kĩla kĩũkũnwa kĩyũkũnwa wa fulani, na nenda ũmbĩthukĩĩsye ngũelesye. Fear ĩmwe nĩ ĩmwe. Most of politicians, yo kingpin ĩ, kingpin sikũnĩawa kula ĩndĩĩ? Nũndũ the biggest problem ya vaa ũmũnthĩ nĩtũnonie na nĩkwĩkĩa quick analysis. Mũthama andisendi mũkutano. Wiper yandisendi mũkutano. Tingĩtitie andũ ma Wiper. Of course, twinesi ũkwata voice ya Kalonzo we mwene, ndaleana na mũkutano. Lakini yu tũyew'a veteran, twenda veteran politicians. Nĩtwew'a another veteran politician, Mũnyaka Mũvango wa Mũvangoni, andisendi mũkutano. But katĩ wa andũ asu onthe, ayonaa kĩna Kawaya ema nandisendie mũkutano. Nũndũ andũ aa onthe, kĩla mũndũ ena interest syake. Kawaya maybe eona Mũtũa okĩte serikalĩnĩ, amũsukume ũtee. You get the point? Mũthama eona paaya nĩwe ũtonya. Mũthama easya Akamba matesĩlĩte kwake, maithi ĩtunĩ, na mailika serikalĩnĩ. And this may be a tactic by even the government kũ divide ithyĩ ta Akamba. Ũkethĩa we are speaking different voices. Kĩla tũũneena nĩ kĩkĩ. Wĩmina Maeke. Nũndũ twĩmina, kĩla tũũneena nĩ kĩkĩ na twĩneena kĩndũ kĩ maana. Let's lay down our ego. Okay. Ithyonthe nthĩ. Kyu. Na tũyĩtha yu tondũ, nũndũ twakomana na Mheshimiwa Mũnyaka. O no kwĩtha ĩmũkũnĩa o simũ ndwĩsĩ. Ngamwĩa mweshi nĩ support baba. Tũyunya picha ya politicians, na tũyĩkĩa Mũkamba mbee. That's true. Okay? Nĩ kana twĩkale nthĩ kwĩsya. Na nĩ kũkũlya Mũnyaka a spearhead. Na ndakambĩĩe vaasa mũno. Twambĩambĩĩa vaa Masakũ. Nũndũ Mũnyaka nĩ a vetted politician. Twamba ũneena wasya wa vaa Masakũ kwitũ. Atwĩte ma MCA twĩ mũonza. Twĩte MP, ti wa Masakũ. Twĩte governor, twĩte anybody else. Twamba ũneena wasya ũmwe. Nũndũ unity cannot come. Kwoou kĩndũ kĩĩ, okay, nũndũ ĩkũlyo yĩĩ, ndimina. Ĩkũlyo yĩĩ, kyo mũkutano ũvya ata? Tũnaĩw'ĩ tũna imwana ninaneeniwe. Kwanza ũndũ tũnatelemile tweethĩwa na imwana imwe vu, nũndũ kĩla kĩnaĩvo, nũndũ andũ maitũ ketha mayĩsĩ, tũnoosie imwana itatũ kĩla ward, randomly, kya university, mũyuthi, youth ya youth, mũndũ ũtaalika siasanĩ na ewa anengane mathĩna make. Na thĩna syoo imwe sya mayuthi nĩ kũnyw'a ndawa sya ũlevi, kwĩyũaa na kwĩyita. Tũnaeaa kũempower mayuthi maitũ. Thank you. Ũkwate, tũnaeaa kũempower, lakini andũ, wasya, lakini yu mayuthi angĩ, ndwona mũndũ mũima aandĩkĩte mayuthi ndamane 200 maumange mũkutano, vandũ va kũtetheesya ũ youth aume thĩnanĩ. Vaa vandũ wangweta. Thank you. Maike ngamenya vau. So, nĩtũkwata solution. Wasya, tũnewe solution. Nũndũ these are politicians. Actually, waelesya nesa. Tũtanamba ũya mũsele woo. Ithyĩ ta Gen Z twĩna power ya, let me tell you this. Malea kũkwatana. Let me tell you this. Mwendeea kũya mũsele. Ketha leaders sitũ sya Ũkamba iikwatana, nĩtĩkũ call for Gen Z. Na tũyũngamye kĩtĩ, tũkĩte kingpin, na tũikĩa kwakyo. I mean, anybody we want. Gen Z kwenda apply kwa Ruto, order, apply kwa Ũkamba. Order, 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 order. Nenda twĩko, nenda twĩko. Pe kaindo Mũnyaka ũkwenda weta Mwinde. So, Mwinde nĩngũne, Maike nĩ mũnene ndatĩka 5, atũmĩa 6. Nĩngũnenge. So, ũkatũmĩa ndatĩka 1 na nusu. Wĩka nesa. Nenda ũsome SMS ya nende. Asya, vai ĩvinda na vote. No. No. Na nenda kũmũ discount, nasye no ũvũngũ. Nũndũ nĩwĩsĩ BBI, ene nthĩ ma Kenya mayendaa BBI. I voted against the government and the Eastern and Central, nini, nĩwetawa Ũkambanĩ. Nwenye MP ũla akũlile no katika BBI. Ena Ruto, no, ena Ruto. Nĩweta hii breaking news. It was against government. No, maena Ruto. But it was against government. Aĩ serikali, so, yavika serikali. Akasũngĩe nũndũ no waeta. This subject was for finance bill. Finance bill ĩno nĩnaliĩtwe ĩkethĩwa yĩ nthũku vyũ. Na ene nthĩ, especially Gen Z, syaandĩkĩa kĩla mũyũmbe, anewa ultimatum, ewa, mĩkatate oyu ũkũna nini, ĩsu atwalea, na ĩtwalea, na ĩtwalea. Kĩla mũndũ, in fact, simu mũndũ anakwataa more than 10,000 messages. Finance bill ila syavĩtaa vu mbeenĩ, syaĩ na goodwill na Kenyans. Oh, nĩkyo kĩtumi wakũnaa yes. Yes, nũndũ nĩ syaĩ nzeo, syaĩ na goodwill ya Kenyans. Masakũ nĩnaetie malelũ 11. Ye, Masakũ. Finance bill, yes, syaetie. Nũndũ ũmũnthĩ twĩasya Ruto, twĩasya Uhuru, na Ekasũngĩa Maeke. Nye, yu nenda ũkũkombea, na ndiũ contrast ya kana ĩvinda yitũ finance bill syaĩ sensitive to mwananchi. Na mwananchi ndaumĩla na voice ya kwasya, mũikathi ũkũna, yes. Nũndũ kĩla mũndũ wawoniĩtwe. Na wethĩa temperature ĩ ĩũlũ vyũ. Lakini ĩvinda yitũ, everything was taken care of. Okay. Ũkethĩa ithyĩ ayũmbe tũawawa. Lakini maũyũ ĩkenda makũna yes. Na makũna yes, na nthĩ yavya, na ma Gen Z makw'a. Kwoou, every MP wakũnie yes is answerable to God and even to the Gen Zs. Thank you. Na mũno mũno andũ ma Masakũ vaa, eka ngũtavye kũvya kũla mavĩe nũndũ wa one month ya demonstrations na violence. It is unforgivable. Mũinde, nĩkĩona nĩngasoma SMS, no asu nĩ ateti, ũndũ meeka. Na nĩkũlĩtye vata wa kwĩthwa na ngwatanĩo kĩndũ kya mbee. Nũkwĩw'a mbũmbano isu ĩkwĩtwa nĩ sineenea. Nyie nĩnoonie invitation ya mbee. Nũndũ nasya kyumwa kĩvĩtu tũnaneenea ĩũlũ wa ngewa ya ngwatanĩo. Na twaĩ na Senator Maanzo va, a confirm nĩwakwatie invitation. Twaĩ na Bwana FM vau, a confirm the same. Na ĩndĩ ũla twaĩ nake nĩ MCA wa mũnyanya wa vaa Masii. Masii. Wa ũmbanonĩ. Kũu twĩthĩwe tũineenea ngwatanĩo mbĩlĩlo wa yema, na imbũmbano nino nĩkwĩtwa andũ mayũthi, Mũnyaka nĩwe ũndũ waelesya, ndisĩ kana wakwatie invitation ya kũthi. Kama naĩ navĩta. No, ndanaĩtwa, asya, ndanaĩtwa. So, Mwinde, vata wa ngwatanĩo, na ta region, tũithi nthĩnĩ wa alliance tũneenea, twendete 2027. Twaĩle kũthi, tũilye ata? Nĩasya. Eka ngũne ndatĩka 5. Nyie ndyaĩtwa, nyie ndinaĩtwa mũkutanonĩ. Kwoou nyie ndineĩtwa. Okay. Na nũseo nũndũ mheshimiwa Maeke nĩwa confirm kũnaĩ kĩtothya. Kwoou, it is true. Kwoou nũseo nĩwa confirm kũnaĩ kĩtothya. Nũndũ onakwa nĩnĩtwĩtwe ndiona pengine. Kũnaĩ facilitation. Okay. Nĩ kĩtothya. Kwoou tũeke ũtinda tũikĩta. Nĩtwamina kĩu. Ĩĩ, kwoou kĩu kĩnaĩ kĩtothya. Na kwĩ kĩtothya, vai mũndũ ũtathi. Kĩla ngwasya nĩ twaĩlĩte kwĩka twĩtha twĩ sober tũyĩka analysis. Na nasya, ethĩwa kula ii ika boil down to facilitation isu mheshimiwa Maeke ũkũweta, Ruto akasinda kwakya. Twatw'ĩka tũkaenda vu, Ruto akasinda kwakya nũndũ meyũmbanĩtye. Kĩla ngũelesya, na nĩasya mheshimiwa Mũnyaka no ũseo mũketha mwĩ honest. Nĩasya ũlinĩte ngaĩ wa Wiper na Gachagua. No nginya mũketha mwĩ honest mwĩka analysis yenyu. Ala tũkũatĩĩa social media na wasya wa Gen Z. Gen Z mo measya fagia yote. Fagia yote kwoo nĩ Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Uhuru, kwao hiyo ni fagia yote. Kwoou ala mekũatĩĩa the true voice ya Gen Z, measya atongoi aa onthe vyũ nĩtũmonete kuma ĩla twasyaiwe. Na mayaatũtethya. Kwoou wasya woo nĩ fagia yote. Measya, mekeasya clean the swamp. Kũ clean the swamp kwoo nĩ kĩla kĩndũ. Na nĩnĩwetete vaa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tiwe candidate wa Gen Z. Ona kau nĩwĩthĩĩtwe ai campaign, mayaaĩsa kwĩtha, kĩla kĩsũngũ twĩtaa kũmũ-embrace. Mayaaĩsa ũmwosa ta candidate woo. Na ve candidate ĩngĩ ũkiumĩla, na ndisi twĩla ũmwenda nĩkĩ. Omtata. Okay. Omtata nĩwũkĩte akaumĩla na akandeclare. Na nĩasya ala tũlikaa kwa ĩla twĩtawa social media. Nĩwĩkĩte space mbingĩ. Na forum mbingĩ ila syĩ na andũ ma ala me pro Gen Z nũkeĩtwa. Ona kau ndanavikĩla level ya kwĩthĩwa e a serious political candidate, presidential candidate. Kau ndanamũvikĩa level ĩsu. But nũkũwetangwa mũno. Lakini nũkũwetangwa mũno nĩ Gen Z. Kĩla ngwasya oyu, na nĩwetete vaa mala maingĩ. Tũithi ũvika 2027, na Mheshimiwa Maeke waweta kyu. Na nĩnĩwetete vaa, ona twĩ na Senator Maanzo. Kalonzo ndaaĩsa ũtũtavya ĩ, enda ũvika. Ndaaĩsa ũtũnenga agenda yake. Oyu eka kũtwĩa, Ruto tutampeleka nyumbani saa 4. Ndaaĩsa ũtũtavya ĩ, akamũtwaa mũsyĩ nĩkĩ? Na agenda yake ĩ kyaũ? Nobody knows. Na nĩwete vaa ngasya, kĩla andũ ma Kenya mekwenda, na kĩla Gen Z mekwenda, na kĩla ũkwona Omtata ayumĩla katika debate syoo, nũndũ nĩwĩthĩtwe ai fight for rights. He has fought for BBI, he has fought for bill mbingĩ sya Nĩtũmwonete ona atanamba ũtw'ĩka senator. Yes. E activist. Yes. Kwoou kĩla meona mai identify nake, nũndũ ve kaindo mekwona. Kaindo kuu kayaĩsa umĩla in Wiper. Na nĩwete vaa ngasya, kethĩwa vaiwa nĩ kwenda ĩtha yĩ serious. Mokĩle masye, "Ĩ, ithyĩ twalika tũkeeka ũna, nona, nona, nona." Na nĩasya ĩla Mheshimiwa Ruto wa campaign ya, ĩla wasyaa we nĩ wa hustler, bottom up. Message yake yaĩ clear. Na yavikĩa kĩla mũndũ. Ĩĩ, na ndwaĩwĩsa kwĩthwa wĩna interpretation ĩngĩ. Ona kau akĩtaa ũkengana. Now we know akĩtaa ũkengana. Lakini message yake was so clear. Ũmũnthĩ tũilyĩ vaa ndisi message ya Wiper ĩ kyaũ. Okay. Maina position, maeza take any position. Maeza kutake any position katika housing levy. Maeza kutake any position on SHA. Maeza kutake any position on taxes. Syĩndũ isu sikwete ũvinyĩĩa ene nthĩ ma Kenya. Mwende minũkĩlĩlya. Ĩĩ, kũu twĩ na agenda, twĩsĩ agenda ya Wiper nĩ kyaũ. Na kĩla ngwasya, na ethĩwa nĩtũkũkitĩa mbaĩ, na nĩasya ndyũka yu point ĩsu ya Mũtũa, Mheshimiwa Mũtũa. Nĩnĩwetete vaa na nĩngũtũngĩlĩĩla. Mheshimiwa Mũtũa ndena, ĩla twasya, cultural, kĩla kĩndũ kya kĩthĩo kya Mũkamba, wĩthĩe nĩ ta ũembrace wa kwĩthĩwa e representative wa mbaĩ. Kũu kĩu ndenakyo. Kũu tweke ũtinda tũyambambani. Kethĩwa ve kingpin Ũkamba oyu, kingpin nĩ Mheshimiwa Kalonzo. Andũ aingĩ no kĩtha matetĩlana nake, lakini Mũtũa ndena ĩla twĩtaa ũtũĩka. Ũtũĩka wa kwĩthĩwa e spokesperson wa kana representative wa interest ya Ũkamba. Na nĩasya myaka ĩsu ĩlĩ na nusu wĩkalĩte silikalĩnĩ. Yes. Nĩ myei 28. Kuma ĩla waumie ngavana wa Masakũ, nde ĩvinda ona yĩmwe waaumĩla ũkethĩa nũkũrepresent interest sya Kamba. Eka yu twĩ wĩtanie. Kwoou ndena twasya ĩla moral authority ya kũkĩla akasya ĩ. Kwoou ndesa ũkwatany'a Akamba. Tiwe. Ketha ve mũndũ ũkwatany'a Akamba. Tiwe. Tiwe. Kwoou tweke ũtina rũyũ mbũmbanĩ. Wethukĩĩsya ala me silikalĩ, ala me vakuvĩ nake measya nĩwe senior most. Senior most ndiu mean anything. Nĩwe mũndũ Mũkamba ũla mũnene. Senior most ki mbaĩ ndiu mean anything. Na nasya ndenela kwĩta pela yĩtawa moral authority. Ndwĩsĩ ũitw'ĩka kingpin wa mbaĩ. Ũitw'ĩka kingpin wa mbaĩ, no nginya andũ makakwĩtĩkĩla we. Kwoou vai kĩndũ kĩtuma oyu mbaĩ ya Mũkamba yĩtĩkĩla Mũtũa ta representative wa interest syoo. Okay. Nasya mekalĩte silikalĩ myaka myei 28. 28 months. Eka interest syake. Tũyaona. Ĩla wumĩlile vaa, ĩla wookie Ũkamba ya mbee, wookie mokĩte impeach. Ĩla mekaa opinion poll, ĩla mekaa public participation. Ya kuimpeach Gachagua. Ĩla ya mbee waumĩlile vaa. Eka ĩla mookie Mboya, mookie Mboya. Ĩla waumĩlile Ũkamba ĩngĩ, wookie mokĩte kwĩka mũkutano wa kuimpeach. Na ĩla ĩngĩ nookie, nĩlo neetanie Manzoni. Na eetanie ya mbee, message ĩsu yamĩtũmie on X. Na ambĩte kwasya mekomanie Ilovi. Ũkamba ti Ilovi. Ũkamba nĩ Makusakũ, Makueni, na Kitui. Mwende mine ya yu, tafadhali. Kwoou Mũtũa ndenela, ti we. Ndenela moral authority ya ũkwata Akamba. Aya, maeke kũlya nũ ũla waĩlĩte. Nũ ũla waĩlĩte. Nenda tũsome SMS ya ene nthĩ. Yeah? Nũ ũla waĩlĩte. Ũla waĩlĩte nũ we, nũndũ asya Mũtũa ti we wĩna moral authority. Oyu, nakwĩa, yu ketha ve mũndũ ũtonya ũkwatania Akamba, akenda. Oyu ũla twasya twe akenda. Nĩ Kalonzo wa Musyoka. Thank you. Tafadhali. Kwoou Mũtũa ndena moral authority. No. Na Mũtũa nda represent ya interest ya Akamba. Nĩenda itwambe kwĩthukĩĩsya na mwene nthĩ measya ata kwa ndaĩa. Etha ve mũndũ wĩna kĩndũ wenda ũweta, ambe kũmĩĩsya. Twambe wĩna na mwene nthĩ measya ata. Na ĩndĩ wenda mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩthwa tũatĩĩe. Nĩenda ikũsa mawoni menyu na makũlyo. Amwe nĩ maingĩ mũno, amwe nĩona mwĩtũma mũisyokeleela. Kũu nasoma yaku ya mbee, ndisoma yĩngĩ, ndũkasye Erastus mũthũku nĩwakĩla ũtũmani wakwa. Ĩsu nĩ disclaimer namba kumya ndambĩte ũsoma. Kwoou YouTube, asante sana, subscribe. Twangie 100,000 nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube. Nakwĩe vai kangĩ ta kaa, na ĩndĩ mũtandaonĩ wa Facebook wenda ũtũatĩĩe, na wĩmbatĩĩa nthĩnĩ wa page yakwa ĩla nzaũ nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. No tũsongete we twangie 10,000 page-inĩ ĩsu nzaũ. Ĩla ĩngĩ ndiamwĩie nĩyeekie ũndũ yeekie. Kwoou enda ũmbatĩĩe kwa ndaĩa, Erastus Kĩthũku wa Nzomo, atĩĩa page ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Na yu nĩenda kwambĩĩa vau nthĩnĩ wa page ya Mũtongoi TV. 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Namba ya simũ ĩvu kĩoonĩ kwaku, na ĩndĩ nĩnũkĩte ũsoma, kana nĩnũkĩte kwosa simũ ĩtina wa ũsoma maũtũmani. Aya, na atongoi ĩla asyaĩĩsya manaisye mwoka vaa ĩkũmbĩnĩ, mũkoka mwĩna notebook, kana vandũ mũtonya note makũlyo ala mũkũlĩ. Kwoou maeke, mũndũ wĩ mũinde, nĩona wosa simũ, Mũnyaka nona awete kalamu. Aya, nenda tũvalike yu. Twambĩĩe na mũndũ ũkwĩtwa Jonathan Mbuva, easya, Erastus, ngethesya atongoi asu, kwa woni wakwa kũvangĩa ũteti kwĩ tene nĩ kũseo, ateo kwĩ mũisyo mũnene, especially ũiseũvya alliance na ndongoi ite mũsimamo strong. Some leaders can be brought or can be bought by your opposition, ama waanze kunyamazishwa na frequent cases to weaken the alliance. Can you remember what happened to OKA? The best way kujipanga ni kwa boardroom, and towards the end of 2026, kila kitu inakuwa public. Jango Stan easya, Mũnyaka syokea mbaĩ uma ngono vyũ na Ruto. Nake Steve ũngĩ nĩasya, Erastus, atongoi asu kĩla nĩsĩ, kana kethĩa atongoi asu, kĩla nĩsĩ, mũtongoi wa mbee kũvangĩa ũsakũani nĩ Mũsumbĩ Ruto nũndũ wa appointments syonthe ila ũendeesye kwĩka nĩ sya kũmantha kura sya 2027. In fact, I might be wrong, ĩndĩ Mũsumbĩ Ruto nĩwe in charge we all, kwa all cabinets, we all, in charge wa all cabinets recently, ĩvinda ya KCSE results, ona ndaneteela CS Migos atangaze results, nĩwe watangazie results mbee. Finally, I don't regret electing him, nũndũ ethwa alternative leader aĩ Mheshimiwa Raila, no mwene kĩla kĩendeeie. Nake mũndũ ũnwĩtwa Mbesa Mũtala, Tũkwetye nesa na Masakũ ngũlĩlye mũyumbe wa tene Masakũ Honorable Mũvango, na nĩwe watũeteie Ruto Masakũ yu maemanĩwe kĩ? Kwa kũlya Mũvango keka nũnanengiwe ũminista etha analeile nũndũ nĩona nĩ ta ũnoonie wĩa ũsu wĩ mũnini. Nake mũndũ ũnwĩtwa Philo Mũasya, Philo Mũasya asya kwa kũlya Mũnyaka aemie ũlea wĩa ũla illegal wa CAS nĩkĩ? Nĩkwatĩ kĩu no twasũngĩie. Benjamin Mwĩthi, Erastus watinda ata nesa ngalĩko isu Somaliland? Tũmũkwetye nesa mũno, lakini kũu ngewa ya Ruto tũikweea, nĩtwanoie nĩ ngewa sya Ruto, twasya Kalonzo no nĩmoke na timu ĩsu mokĩte nayo matũsũvĩe 2027. Na ĩndĩ kethany'a mũno ngalĩko sya Somaliland. Ve Somalia na ve Somaliland, eh? Ve mũndũ ũnwĩtwa Kũli Joshua, isu ĩ syaku na isawa. Zakayo Matheka, twa Zakayo ũyũ, easya, eka kelele wa, va, o, easya, ũyu vai mũndũ ũvalũkya Ruto, na tweteele twone ũw'o nĩw'o ũsu, na wĩ na ũũ, andĩkai vandũ. Zakayo asya Ruto nĩwe ũkasyoka. Mũndũ ũnwĩtwa Paul Maluki. Paul Maluki ũyũ nĩ MCA wa ward ya Kĩthimũla kwa Mũtonga. Na ĩndĩ nĩ mũnyanyawa nũkaa kũũ ĩkũmbĩnĩ mũno, yasya atĩ, Ruto tano tena. Mũnyaka emantha comeback 2027, and that's why he is against President Ruto, Honorable Paul Maluki. Asante sana mheshimiwa nũndũ wa kũatĩĩa ĩkũmbĩ. Brian Ngũmbĩ, Honorable Mũnyaka, mbona wĩneena ũw'o? Samson Mũsyoka, mĩambĩla ĩla yĩna Akamba amwe yĩna woo mwingĩ mũno. Amwe mekwasya vai mũtongoi ũsinda Ruto nĩ ta meũneenea nza wa Kenya. Aya, nũke kwa mũndũ ũnwĩtwa Alex Chama Mbuta, easya Erastus, twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ mpaka mwisho. Swali yangu imwendee MCA Maeke. Ve na ĩvinda Maeke weetĩtwe ĩkũmbĩnĩ ya siasa me na Mheshimiwa Ndwiki, na Ndwiki nĩwawetie kana silikalĩ ya UDA eneena ũkengani kũla, o yeena ũkengani kũla kwĩ mwene nzĩ, but Maeke avũthĩĩsya Mheshimiwa Ndwiki. Kwa sasa atuambie kama Ndwiki was wrong to tell Kenyans the truth about ũlũsani wa UDA. Maeke atuambie kama anakatwa pesa ya housing levy na kama ashapewa affordable house. We. Kennedy Masyũko, kwa oyu vai mũndũ ũkwenda ngewa ya Ruto, na wona mũndũ ũkũmũtetea e silikalĩnĩ na ona mavolisi nĩ avinyĩĩe vyũ nĩ tax. Nake mũndũ ũnwĩtwa, nakwĩa nĩsoma motũmani ma andũ ala ndanasoma, nona ingĩ mwĩkĩte kwĩsyokelela. Justus Mutale, Mũnyaka ena ũthatu mwingĩ mũno. Mwĩe vaa nza nĩvethĩawa na nzaa. Eyũmĩĩsye vyũ. Kelĩ, politics is all about interest. Na amũtavisye kana Ũkamba twĩ leeward side nũndũ wa vo mwee na vayetwa. Kwa ngũlĩlye Mũnyaka ĩ, ũla wĩna formula ya kumya Ruto nũũ? Na mũingũlĩlya Kalonzo, ngitĩ nĩ syakĩ na nzyĩma nĩyathelile. Nĩ o vaa Mwatate nĩmũkwete loud and clear. Nĩkwatĩe mũno nĩ kakilipu kau ka Mheshimiwa Kalonzo ena ngitĩ syake. Mũthoka Mwĩa, we were misled by the so-called spiritual churches. The other day, a senior spiritual pastor from Mombasa supported the evil acts of abductions while protecting Ruto, saying that Gen Zs should honor the authority. The authority. Where is that message? Ndiyathĩva. Oh, should honor the authority that be. These are people who messed Kenya. Okay. Nake mũndũ ũnwĩtwa producer Timo, Timox Timo, kwa ngũlĩlye Mũnyaka ĩ, kwoou kethĩwa anengiwe wĩa wa CS ũmũnthĩ, ethĩwa aithũkũma na Ruto? Ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩngĩ ya kelĩ yoka ya mũthemba ũsu. Benjamin Kĩkũratĩ, Embu ndani ndani kabisa, yaani KANU is live 2027. Okay. Shama. Ũtũmani wa Shama wathi vai. Ayayayaya. Aha. Mtandao wakwa nĩwamba kũete issue. Pole sana. Ishama ndekwona ta neko kũlea soma ũtũmani wake. Na ĩndĩ kidogo tu namba ũsort issue ĩvaa. Kenda ĩsethĩa namantha ũtũmani ũsu. Na ĩndĩ ndanamba ũvika vau, eka namba ũsoma motũmani ala ma pop o yuyu. Ve mũndũ ũkwasya ĩ, ewe nzomie ũtũmani waku. Kanĩsisye Stephen Mũtĩsya asya ngethesye Mheshimiwa Mũnyaka, na wĩmũtĩva vau nĩvo vaseo kũsupport mũvĩsĩ. Willy Malile, Willy Malile nĩ mũteti okitĩa kĩvĩla kya ũyumbe Kibwezi East, na ooka namba ilĩ, easya atĩĩ, Manzoni meeting was a sham and shameful. Such meetings should be convened by the likes of Mr. Mo, etawa Mũũmbi kana nĩ Mũmbi? Okay. Na ĩndĩ nĩona mtandao wakwa wa Facebook wĩna issue kidogo, lakini no nendee no sort. Ita SMS ĩsu ya Malile nĩyamba kwa, lakini yasya kana mbũmbano ta isu syaĩlĩtwe ũtwaĩwa nĩ andũ ta asu, kana ĩsu ĩnaĩ nthoni mbingĩ. Okay. Mũvango mũvangonĩ siku zote, na nĩngũkũnĩa simũnĩ. Yeah. Sam Nzuki in Christ. Thank you so much nũndũ wa maũtũmani menyu. Okay, okay. Nĩnũkĩte YouTube, andũ ma YouTube. Nona ũngĩ vaa ũkũteta kũu Facebook. Lakini ambĩa, "Mbona Erastus ndũkũka YouTube? Wĩka ata kũ no ũka YouTube?" Nĩ ũsu nũkĩte. Nenda ũsoma maũtũmani atano ngalĩkonĩ ĩno ya Facebook, nĩ kenda nũke ngalĩko ĩsu ĩngĩ ya YouTube. Kwa mĩtũkĩ, nĩona Mũnyaka aineena akũnzĩte ũthyũ mũno, nĩwe watũeteie UDA na ena pension after serving 5 years, Samuel Mutinda. Erastus, kethĩa atongoi asu mũno, let Kamba people be in the government. Government nĩyo syĩndũ, nĩ Destiny mwene wa Destiny Electronics Kaveani, ma Gen Zs makwa, Daniel na Simon makomenesa. Sisa syo komawe. Ũtũmani wa mũthya. Ũtũmani wa Malile nĩnesa kũwona ĩngĩ. Asya mabishop Mũkaki na Mulwa Ndambuki, respected elders like Kivutha Kibwana, David Mutisila, etc nĩmo maĩle kũmbania ũmbano ũsu. Hizi zingine zote ni sarakasi. Kalonzo is the remaining hope for the country. Wow. Malile asya kana Kalonzo nĩwe ũtiele hope kwa nthĩ ĩno ya Kenya. Mũndũ wa mũthya Facebook nĩ Miriam Makeba Mutua. Easya, Honorable Mike, visa isu sya Bomas Youths nĩ just 30%, the rest no bloggers manokĩte kũnengwa allowance ta ila yaĩ Manzoni. Aya. Ve ũmwe vaa ũtũmie maũtũmani maingĩ, eka nĩsome maũtũmani wake. Etawa Alexi. Alexi Isitiguru. Ai! Aiee, ũsu nĩ personal mũno. Kanĩsisya ũngĩ. Kũlĩtye, we Mũnyaka, waleile ũtwaa interest syaku nĩkĩ? Ta failure. Evasyo nũndũ wavalũkile kĩvĩla kya ũyumbe. Vu ve na maũtũmani personal mũno nona maandĩkĩtwe vu. Eka tũke YouTube. Aya. Subscribe, etha ndwesa subscribe, eh? Na nũkĩtosa simũ, niambie nao. Enda sisya ũla watũmie ũtũmani wa mbee. Tiw'o? Ũla ũtũmie ũtũmani wa mbee nambĩe nake. Ve mũndũ ũnwĩtwa ũtũmani wa mbee nĩ wake Alex Kali. Munyaka has been voting yes to the past financial bills during the tenure of Uhuru. Mbona he has never spoken anything for the interest of Kamba people? Nĩwaelesya kĩu, vai haja ya kũsyokelela. Judith Nzomo, aha, okay, ũsu esũngĩ ũngĩ vau. Charles Katua, Erastus Kivasu, nĩtwa Erastus Nzomo Kivasu, nĩ mũyumbe wa Mbooni. Yes, nĩ mũyumbe wa Mbooni. Kwa kũlya Munyaka, kwani we no ũkũkĩa Subaru? Nĩmwelele live nĩ vaa Masii Town. Mweke, maekelelũ wa Kalama, wĩkĩwa lami ĩndĩĩ, please, nũndũ nĩtatengiwe. Patrick Kitonga, Mwinde, what kind of political analyst are you? Mbona bwana, nene vaa ũkũelesya ngewa ya Ruto akasyoka. Sarah Kilonzo, Erastus next time, ũtũletee FM, okay, FM tunaye nake wa chuma. Dominic Mutua, Erastus, from my professional point of view is that the Ishaweri meeting between the two leaders after 3 hours, Ruto gave his address as per the outcome of the meetings. He lied and that's why Uhuru. Wekĩa ndashi ndashi, that's why Uhuru what? Kana wasya ũneeni ũneenie. Munyaka, be honest, Ruto ena numbers, please. Plus power, oh, plus power. Mwinde anaelesya kĩu. Jemima Kĩvindu, Munyaka, Riggy G we Mount Kenya, usiongee umalize 'cause una chuki na Ruto, but ũtongoi umaa kwa Ngai, so tugoje tuone mipango ya Mungu. Anaongea ka ye ndio anapeana uongozi. Lawrence, Mr. Munyaka, who told you these Gen Zs will be behind Kalonzo? David Mutinda, Erastus tavya Maeke, kadogo, kadogo, tiwe, tiwe ina kura syĩna mwene nthĩ, na mwene nthĩ nĩ mũnou. Ati Maeke kadogo. Kasongo. Vaandĩkĩta kadogo, isi waweta nĩ syaku. David Mutinda, Erastus kwa kũlya Maeke kana we ĩla ũkoka kampeini Ũkamba akathoosya Ruto ata? John Maish, ndĩsĩ Akamba mapingaa kyaũ, nĩ ĩndĩĩ tũkethwa na imani? Okay. Sarah Kilonzo, Maeke nĩ ta wĩna ila kĩ itatũ iwetawa, andũi wa Mũkamba nĩ Mũkamba mwenzake. Chalo Justice, Honorable Munyaka is very right. Kalonzo Musyoka will be supported in Mount Kenya. Maeke is losing the way. Joshua Kimeu, ngelesye aheshimiwa asu na ũikũlya Maeke kana no nũlilikene ũndũ twesaa ũkongwa nĩ ĩloli Mombasa Road, tũkusĩtw'e na ngalĩ. Boniface Muia, Mr. Maeke, nĩtũkũelewa kyama kyaku nĩ kya chapu chapu. Maeke nĩ wa CCO. Kĩu nĩkyo kĩtumi kĩnene Mutuse watwaie motion ya Gachagua mbunge. He was deceived by the president. Atapewa barabara ya Emali Ukia to be tarmacked. Boniface Muia, we Gema community, Kalonzo will be president. Deputy will be Rigathi. Ondile Nyoro. Mie niko Murima. Huyu ako Murima. Mũndũ ũnwĩtwa Mwanza Mbithi, Maeke, wĩmena Kalonzo mana, nũndũ nowe ũkĩte 2027, wĩkũma wĩlĩka. Mũndũ ũnwĩtwa, nĩsyĩtwe ũla ndanasoma. Erastus, nyie nĩnĩsĩ kura sya kĩĩmanĩ kwa oyu, vaingwa mũtongoi ũkwete kura isu, either Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Uhuru, kana CS atatũ. Kwoou kindly Mheshimiwa Kalonzo alatye kura kĩĩmanĩ syĩ syoka. Syatw'ĩka isu syĩ na mũndũ. Dominic Munyoki, Maeke eka kwamba ũkwamba nai. Wĩ mũtumĩa mũnene mũno na wĩ mũtongoi mũnene, please. Machakos nĩ Kalonzo Musyoka 2027, nĩ Dominic Mwasya Munyoki kuma Katheka Kai. Sanchez, Maeke na Mutua ai tofauti. Anthony Mutua, Maeke aiwe nĩwaumana. Syĩna kĩla we. We. Ai, hapana. Katokile esu pia. Honorable Munyaka is a leader who has seen the light. He is always on top of the game. Brian Chalo. Muinde aneenete ũw'o, Kalonzo akenda no akwatanie Akamba. Ũsu wĩtawa Joseph Mwendwa. Yusto Kim wa Mwathe, Kalonzo Musyoka, with or without agenda 2027, e nthĩnĩ. Ũnwĩtawa Yusto. Ngene minũkĩlĩlye ndĩ. Etwa Yusto Kim wa Mwathe from Dubai. Ũsu asĩtye ĩkũmbĩ e Dubai. Na asya, ve agenda na vate agenda, Kalonzo ndani. Kennedy Maende, 99.999% ya Kenyans, vai mũndũ ũkũnĩa Ruto kula ĩngĩ. Eric Kituko, Erastus kindly Ask Munyaka and Maeke about the Konza dispute. Matthew Ngula Ngula, Europe present, w'o ũkũlyo Akamba nĩ kyaũ kĩthaa naitũ? Kana kesi ako na nũsengy'o kwona aingĩ maiyo. Tũnenge ndaĩa Kalonzo na tũimũkwata kw'oko, kethany'a ngalĩko sya Europe. Maũtũmani atano nĩ kenda nose simũ. Kwatĩ kĩla kĩndũ kĩ sawa. Director Lois nũkĩtosa simũ. Kalonzo etasya kula vuyu. Mtu imaanisha ata? David Kĩkũlĩ. Aya. Ĩkũmbĩ ya siasa 100%. Honorable Munyaka, wĩ mũtongoi wa w'o vyũ. You are showing total wisdom. Oh, keyonee ke mwathi. Brian Charo. Nĩsyandĩkĩte numano kyo kĩtumi nambokilye. Ke mwathi. Oh, yes. Mũtwe na Mũtuse matũmĩtwe nĩ Ruto kwanangĩa mũvĩsĩ, lakini mekunga ũvĩvyeni. Jackson Maingi, maũtũmani atatũ ma mũthya. Mheshimiwa Munyaka ethaa ene vaasa mũno. If Munyaka says this is the right political direction, you better believe him. Ian Charo, Michael Matingi, Erastus Tavia, Sarah, tũkaveta na mũvĩsĩ witũ, Michael Matingi, asanti. Wa mũthya. Wa mũthya no. Wa mũthya nĩ kanambe kũedit. Nĩ Alex. Nĩ Alphonse Mwendwa. Ambia Maeke hatuwezi kumchagua barabara ya Iyani. Peta wau, Changata, ni mbaya sana. Na hata tunachanga pesa tujitengenezee. Tingatinga inatengeneza na itengeneze ni kazi yake. Maeke tiwa wewe, lelo maybe no weze. Alright, haya nĩendosa simũ yu. We, vau no vasongwa vo. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani menyu. Ndinasoma onthe, lakini nĩnasoma navika o vandũ. Ti sawa sawa. Aya, yu tũkĩtosa simũ. Namba ya simũ nĩ 38, no, 0799 870 066. 0799 870 066. Lois, twĩna simũ. Na mbona Jose ndekĩte, Joshua ndekĩte namba ĩsu vaa kĩone. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Kana kĩthũku mwatinda ata? Nesa mũno, Jackson, ngalĩko sya Kiambu, kwongela wasya ũsu. Oh, nĩw'a nenete yĩ nene. Jose nĩsotie wasya ũsu vaa nesa nĩw'e Jackson. Endeea. Nĩna, nĩna. Nĩkũngũmwĩw'a. Onthe me vau. Lois, mbongelele wasya. Ngalĩko ya kwaku. Nongela wasya ngalĩko ya kwakwa. Wĩ sawa, yu Jackson, endeea. Nĩnakethya atongoi asu onthe me vau, ve Mũnyaka, ve Mũinde, na ve Maeke. Mose ngethi syakwa ta nĩ Mũkamba. Twaketheka. Na nĩambĩĩla vala twambĩĩlile, Uhuru nĩasya kĩko kĩla ũneekie ngũsũngĩe ĩkũlyo yĩla yĩũkũlw'a naneenie ũu nĩkĩ? Uhuru nĩaminana na ũkomana na Ruto. Nĩneethukĩĩsye wasya wa Ekũyũ na esa kwĩthĩa aũngana na Ruto nĩ ta vatonya kwĩthĩa ve mathĩna. Na yu kũneena vaa ũnaneenie ailĩte o kwelekela ngalĩko ya Gen Z, anasũngĩa nĩ kana Ekũyũ make etanany'e namo ndakatw'ĩke kana nũsyokie kwenda ũmatũnga kwa Ruto na ewamĩie Ruto nĩ mũthũku. Aya, vu nĩsũngĩaa kwa ũkuvĩ tũendete. Ĩĩ. Ũsakũi ũũ wa kwongela ma CS aa ũkwona manatũngie. Ĩĩ. Nĩnasĩ kana venaatĩĩwa. Yu twaĩtye tũsisye Mũinde nũndũ tyo mũchanganuzi wa siasa wĩvu aĩlĩte ethĩe neutral. Ĩĩ. Wasisya Kaboko, ũsisye Kangwe, ũsisye twasye o kwa ũkuvĩ asu atatũ maneekawa senior iso. Ĩĩ. Andũ asu onthe kĩ-katiba maĩnaĩlĩte kũsakũwa ta ma CS nũndũ na akũni ma siasa. Na katiba yaitũ yaĩtye kana andũ ala mosakũwa ta ma CS methĩe non-political. Na asisya asu manosie onthe vyũ. Manosie o kĩsiasa nũndũ asisya qualification ya omo, na ethĩa no manavetiwe na mavĩtũka. Ĩĩ. Nĩla ũndũ Kathoka ũtonya ũchallenge ĩtumbĩ twasisya ngalĩko ya ICT, na ũla ũndũ ũtonya ũchallenge mũndũ ta Matiang'i ngalĩko ya ICT. Na asisya asu onthe ethĩwa manaĩ ngalĩko ya siasa, ti kwĩthĩa nĩmanaĩlĩtwe kũsakũwa. O twĩ vasa no twĩthĩe o twene twĩ kũu ground, teka ũndũ mũndũ ekwasya ground ve ũndũ ĩkwasya. Ĩĩ, wĩmina. Ithyĩ twĩ ground. Ĩĩ. Na ngĩmina ngwĩa Maeke nĩnĩmwendete vyũ. Ndi wa UDA, lakini Maeke nĩmwendete nũndũ noneenaa. Ona ala mo mũkashivu vu makwasya vailye na vailye na vailye. Maeke nũneenaa point na nũkosaa kwĩthĩa neutral. Na nũvoya Kalonzo akesa ũtw'ĩka president. Ndakaeke Maeke mwe, Maeke nũneenaa point oyo neutral. Ndaumĩlaa vyũ. Thank you. Na nĩngũmũtavya nĩmwĩ, na maendeeo ala ũnonie umĩte kũla ũnaumĩte. Ananie roundabout ya vandũ vetawa Zambezi, na okathĩa ngona roundabout ĩngĩ ya Reagan. Malelũ ti make, na aĩ no akathĩa maendeeo, na akathĩa maendeeo ala mekĩtwe Ũkamba ndakavĩtĩle kũndũnĩ kĩndũ kyakiwe, na ndesĩ kĩnakiwe nĩ county government kana nĩ national government. Kethania Kiambu, Jackson. Na ngũminũkĩlĩlya nĩ ũndũ ngwenda nĩwete o kanini. Nĩngwenda nĩtae Mũinde. Nĩũthekie mũno na ĩla. Asante, asante. Tafadhali tũnenge ũngĩ ndaĩa, kana tũnenge ũngĩ mwanya. Nenge simũ ya kelĩ. Wakũna simũ ndũkaneene mũno, ũmine angĩ masaa. Ti sawa? Hello, Mũtongoi. Erastus, ĩĩ. Ĩĩ, Mawĩa wa Tito kuma Ngĩĩnĩ. Wĩsĩ nesa, ngethesya atongoi asu vamwe na Mũinde. Mayasyosa. Nĩw'a Mũinde aendee nesa, kwanza mũchanganũo ũsu nĩwachanganũa ũndũ vaĩlĩte. Natata ũlilya ĩ. Ĩĩ. Vaa ground ũndũ vailyĩ. Ĩĩ. Ikakũnwa ũmũnthĩ. Kalonzo ĩwe ũtongosya. Na wĩsĩ no tũendete 2027 yĩ vaasa. Na siasa ũndũ Mũinde wateie ndaaisya ũkĩte, tiĩsĩ aũke kwĩmba kũilyĩ ata. Ĩĩ. Kalonzo waĩlĩte ĩyova kavyũ kũlĩ. Na watata ũlilya vaa kĩĩmanĩ. Ĩĩ. Kalonzo akasya ĩkalĩla kĩvĩla 2027. Nĩwĩsĩ mbee imaanisya ĩthi tamu ilĩ. Ĩĩ. Nake Mwĩkũyũ vaaya nũkwona ĩ, nũkwenda kĩvĩla. No nũngwona Mwĩkũyũ vandũ ũtonya ũsyoka vaa ve Luto. Ĩĩ. Nĩ kana embe mũnini ake. 2032 Luto ilekya kĩvĩla wĩse ĩthĩa ĩtawa ũkwasya tosya. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ vau nĩ Kalonzo ekalĩla yu Mwĩkũyũ atw'ĩke ĩthi 2036 ĩw'o ũkendee vakuvĩ ya kĩvĩla. Okay. Nake Mwĩkũyũ endaa aende o vaa vakuvĩ. Nĩwĩsĩ vaa ve Luto ĩvo ve vakuvĩ, nĩvo ũtonya ũthi vakuvĩ nũndũ ĩ 2032. Ĩĩ. Kwoou kĩĩmanĩ kĩya tũikakĩamini mũno. Ĩĩ. Kalonzo akenda nĩ ũmantha kula ũndũ ũtonya. Ĩĩ. Atekwetye kĩĩmanĩ. Nũndũ ĩmene vaa 2032. Kavaa makaũmĩa mũno, lakini 2032 nĩmeũtiĩwa kĩvĩla. Nyie nĩngwona kau kailu, lakini tĩkakũna ũmũnthĩ Kalonzo no atongosye, lakini 2027 ko nĩ vaasa. Ĩĩ. Nĩkeũkaa na Kalonzo atwonie mwelekeo nĩ kana tũmanye ũndũ tũi. Na vai mũndũ ũtombania Akamba, Kalonzo ombania Akamba, o mũtwe ombania Akamba, lakini tũineena kĩndũ kĩmwe. Thank you, Mawĩa wa Tito. Ĩmwe last. Aya, Lois nenge ũngĩ. Mawĩa wa Tito aneena ndatĩka nini nesa. O ndatĩka ĩmwe, ĩmwe na nusu, sawa, tũimina ũu tũisonga na mbee. Ti sawa sawa? Hello? Ĩkumbĩ ya siasa, hello? Nĩneena nao. Wĩneena na Brian Kyalo kuma Mumandũ. Brian Kyalo kuma Mumandũ. Ĩĩ, nĩenda kwasya kana nĩneethukĩĩsye mawoni ma aheshimiwa asu me vu. Na ndikethya Mheshimiwa Mũnyaka, na ndikethya Mheshimiwa Maeke. Ĩĩ. Ĩndĩ eka ngũtavye Mheshimiwa Mũnyaka nĩwene vala silikalĩ yelekele. Nũndũ atata kũete maũndũ ũndũ mailye na atwonia kĩndũ kĩla kĩneethĩiwe, na atwĩa Ruto nĩ mũthũku vyũ, ũndũ ũnatũkengie na akenga kĩla mũndũ. Kwoou ene nthĩ nĩmene kana we Ruto nũnakengie andũ, akenga Gachagua, na nĩtwene kana we Mheshimiwa Mũnyaka nĩwene vala silikalĩ ĩendete, na ũndũ kyama Maeke wasya. Kana Mheshimiwa Mũnyaka ethĩwa ene vala silikalĩ ĩendete, na nĩtwene kana nĩwene na nũkũtwolootela vala silikalĩ ĩendete. Ĩĩ. Na ithyĩ twĩkalĩte nthĩ twĩthukĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa, Ĩĩ. na twamanya kana Masakũ mũtongoi witũ ndaathi evo na nĩtũmweteele. Na we mwĩe eyũmbany'e kĩvĩla kĩla ũkwĩtya, ona ethĩwa kya governor, ona ethĩwa kya MP, twĩvo tũmũnenge. Thank you. Kethany'a muma andũ. Na mũyende ũmwendee. Asante. Thank you. Aya, simũ ya kana, nĩenda simũ ilĩ peke yake tũmine chapter kĩu. Maũndũ mokĩte nesa. Hello, Mũtongoi. Aya. Ũsu ndamba ũsemba. Athi kũya. Anathi kũya kwitũ Mbitini. Ate athi Kĩkesa. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Na Anthony. Anthony, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Umĩte va? Nĩ wa ũmũnthĩ tũrĩ, nĩumĩte Masakũ, Masinga. Masinga, karibu vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩwata Kalonzo sa, waĩte coalition ĩla yũkĩte Kĩmatiang'i na Tembea na Kasyoka. Ĩtha ĩkalĩ mũno, ĩ maĩ maĩ kwa ũkengana, silikalĩ ĩtha ĩnga, waĩte. Ĩĩ, na wĩthukĩĩsye ground, na wĩthukĩĩsye ndũkuwa, Kalonzo kĩtũ kwosa kwakya kĩta, maeka kwa kengana, mũno kaũ, mũno kaũ, wĩthwa na isemba nũneesĩ kĩla kĩnatumia semba silikalĩ. Ĩĩ. Kwa coalition ĩla yũkĩte ĩtha ĩkalĩ mũno, ĩĩ ya Ruto vai kĩndũ Kenya Kwanza yathelile vyũ. Yathelile. Nĩyathelile vyũ, vai kũla, vai kũla ĩtokwata. Thank you, kethany'a Masinga mũno. Sawa. Aya, wa mũthya. Wa mũthya no. Simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya. Hello. Ndasemba yĩngĩ. Ũsu ko wathi mavĩvye kwa kĩtheka. Wa mũthya. Nenda simũ ĩsu ya mũthya. Ĩmwe peke yake. Tũmine. Nũ? Hello, Mũtongoi. Hello. Halo. Nĩneena nao. Nĩtawa James wa Mũnyao. Ĩĩ. Kuma kũndũ ĩta Mĩsakwanĩ Ĩveti. Ĩĩ. Woni wakwa, ndeto isu Mheshimiwa Mũnyaka waneena, nĩ mũnyanya na ndiũmwendeesya. Ĩĩ. Lakini kula isu syũkĩte sya 2027 teevanga nesa. Ikakũnwa kula itoyeka. Na kũyĩtha kwĩ kũthũku ĩkenda Ruto awete oya oyie syĩva na itoyeka. Na vai mũndũ ũtakwatany'a Akamba. Na twĩ tayari kũkwatany'a tũtw'e kĩmwe. Ĩĩ. Na tũyĩeka ũtũmĩwa nĩ siasa sya kwĩyũkita ithyĩ ene. Ũkamba tũkitawa ĩ mũndũ, tũtũmĩkaa ithyĩ ene teyũkite. Ĩĩ. Na tĩkasisya kau vai vandũ vĩtai na vai kula kĩvĩla kyakwata ta Akamba. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩvika o vau. Thank you so much. Aya, Lois, twambe ũngamĩlya vu simũnĩ, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Maũtũmani nĩ maingĩ vyũ, ndiĩ nĩ mina, lakini nĩnamũsomea more than 30 minutes ndisoma maũtũmani menyu. Kwoou ĩ, twĩkaendeea ĩngĩ wa kyumwa ũkĩte, ndikaendeea na maũtũmani. Atongoi no mwĩw'e nĩnateta ũsoma maũtũmani ũndũ vatonyeka na simũ. Kwoou ve ũtũmani ũmwe wa mũthya wa Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwiki, MCA wa Mũlolongo, Syokimau Ward, easya, "Good evening, Erastus, ngethesya atongoi asu, nĩw'a mũkwatĩe nesa. Former president nĩwaminie wĩa wake na aritaya. Kwoou ministers asu ma Central manaandĩkiwe ti andũ make, nĩ andũ ma boss woo, President Ruto. Nyie nĩnĩsĩ mũsumbĩ ũla ũkĩte nĩ Kalonzo, ena blessings sya former president. Silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩendee na siasa, ti kũthũkũma ene nthĩ. Mudavadi nũthelile, na party leader ũla ũngĩ ũkuaa kyama kyake nake, ũkuaa kyama kyake nake ethwa o athela kĩsiasa." Asante sana, Mheshimiwa Ndwiki. Haya, Mũnyaka nĩona andĩka foolscap ya ũsũa. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa nĩona midnight nĩvĩtũkie, na twaĩle ũmina twasye by midnight, but Mũnyaka ngaũnenga ndatĩka. Ndisiona ndatĩka siana ũsũngĩe makũlyo asu. Ndatĩka ilĩ. Thank you. Nĩasya no andũ elĩ mangũlye makũlyo ma ũsũngĩa. Kĩndũ kya mbee, nĩnona mwĩthukĩĩsya ũmwe angũlya nĩkĩ naleile ũlea CAS, na yaĩ unconstitutional. Nĩasya nĩmwĩsĩ andũ ala manyuvĩtwe me 50 matw'ĩke ma CAS naĩ ũmwe. Na aingĩ mo nĩmaendie maripoti maovisinĩ, lakini nũndũ vaĩ court order ya ũtũsia, nyie nĩneetĩkĩlanile na verdict ya kotini, ndyaathi ovisinĩ, ona ndyaosa ngalĩ, na vai benefit naaosa nũndũ wa integrity ya kwĩthukĩĩsya kĩla koti yĩkĩte. Na ĩvindanĩ yĩu, syĩndũ ila naĩ nĩnoona, syĩndũ sya Ruto iyaĩ inavika level ila nĩnesie ona ĩvindanĩ yĩla ũnanengie wa kelĩ. Wĩa wa kelĩ, maũndũ manaĩ matheea vyũ. Ũkesethĩa nĩwaumĩla nesa kana nĩ mũndũ wa ũvũngũ. Na nĩwesethĩa Kenya nĩwĩw'a yĩendete naĩ, na wesethĩa nĩngwĩw'a vinya kwenda kũthũkũma na silikalĩ ĩkũkenga ene nthĩ. Kwoou nĩkwatya it was just last year nĩw'o maũndũ manathũkie vyũ, wesethĩa nĩnengetwe kĩvĩla yu nditonya kwĩtĩkĩla. Na nĩw'o noonie ona Akamba mayonewa nĩ silikalĩ ĩno. Wesethĩa nakwa yu no ngwona nĩ express protest nũndũ wa kĩndũ kĩu. Kelĩ, nĩnona Mbesa Mutala angũlya, ambĩa ninyie naetie Ruto. Na ndiweta kana kĩu nĩnĩelaisye nesa mũno. Naweta nĩnookie nake, lakini ĩvinda yu, o ĩndĩ andũ aingĩ mekwasya mayeesĩ Ruto. Ĩndĩ mamwĩsĩ yu. Ĩvinda yu ndyamwĩsĩ, ĩndĩ nĩmwĩsĩ yu. Kwoou kũmũete nĩ ũndũ ũmwe, na kũkũna kula nĩ ũndũ ũngĩ, na kũmanya kĩla nĩsĩ yu nĩ ũndũ ũngĩ wa katatũ. Na most Kenyans iw'aa oou, nĩsyonete ũu. Siasa dynamic. Wa mwiso, ĩĩ, nĩ dynamic. Angũlya formula ya kumya Ruto ĩkauma va? Nakwa ndimwĩa ona Ruto nĩwe wĩyumĩtye kĩvĩlanĩ. Nũndũ syĩndũ nyingĩ aika against wananchi. Ona vayo need formula. We mwene nĩwe ũkũkũna syĩndũ ikamwanangĩa. Yu ta Riggy G ndanesikie nĩ anybody Kenya. Lakini akiwe aakwa, kũteswa vaa aakwa nginya wesethĩa avika kũũya 99%. Mount Kenya aloko, eno, kwoou siasa sya Ruto nĩ sya kwĩyanangĩa. Ona we ndonidi maformula maingĩ, maikata. Nũndũ ana maiketha maendete ũkũna Ruto, kũvote Ruto out. Ona ingĩ, maiketha mesi maendete ũkũnĩo. Nĩneew'a Mũinde kana Maike maiweta, ona ĩvatonya ũka, very stranger. A new stranger in politics. Na ũyo navĩta. Nũndũ maũndũ maingĩ Ruto wĩkĩte. Okay. Na ala maiyanangĩa. Thank you. Nĩvati nĩwamina. Ĩĩ, namina. Asante sana. Maike, wena nataka ziana? O, isu syana ilĩ, ilĩ, ilĩ tafadhali. Nũndũ maũndũ maingĩ nĩ general. Yeah, yeah. Ve mũndũ wangũlya ngathi Kalama kũta Ruto ata? Na ndimwĩa kana 2027 siasa syĩ vaasa. At the moment, nĩtũendee na ũbenefit ta Kalama from the national government. Tũnenzie silanga 103 ila syĩtawa family. Kalama. Kalama. Tũkwatĩanĩe na MP na one of the mwana witũ wĩ kũu. Na inaĩnzwa Kalama ĩyo kona Mwala ninenziwe. Ila tũsyĩta households. Mang'au nĩtũnenzie silanga yĩtawa kwa Kakũli. Na nditambĩa kwa mũtũi wakwa Kola nĩtũnenzie silanga ilĩ. Na yu tũũneena ve silanga ũkĩte kwa Mavolo nĩwĩnzwa Kathi kwa milioni 19. Na tũineena yu, andũ ma Kanyongo nĩmeũkwata sitima, na andũ ma Kalingĩle, ũtũi wĩ vaa Kĩmutũ nĩmeũkwata sitima. Yu twĩneena syĩndũ ila siendee na kwĩkwa. Ũeleetye vata wa kwĩtha silikalĩ. Yu tũũneena, ve ĩla twĩtaa mast vu Kĩmutũ market, na nĩtũnakwatie, nũnoonie syĩ makanzetinĩ, nĩtũnakwatie market ya milioni 50 nthĩnĩ wa Kĩmutũ market vau soko. So, ngetha na syĩndũ mbingĩ, ngetha kwona kwoloota. Yu ũmũnthĩ ũũ na kĩla ngũneena nĩ kĩĩ? Tũyĩũneena ĩũlũ wa 2027 yĩ vaasa na yĩ vakuvĩ. But nĩendee kũvangĩwa. Nyie ndikwenda ũmanya 2027. Ndiĩsĩ ũla ũkethe president nũ. Ndiasya nĩ Ruto kana nĩ Kalonzo. Nyie yu nĩenda kũea ngewa sya ũmũnthĩ. Nĩ sure kana mũndũ ũla wĩ na budget, na budget syatiala nĩ itatũ, syatiala yu. Katika budget isu itatũ tũtonya kwĩka ata ta Mũkamba, tũketha twĩ nthĩnĩ nũndũ wa syĩndũ sitũ. Ndimina ve mũndũ ũngĩ wangũlya ũvoo wa malelũ. Malelũ asu onthe, kwanza lelũ ũsu wa Kalama nĩ lelũ nĩtũngĩa mũvea nũndũ yu tũnaneenie na KeRRA, lakini wethĩa nũnatw'ĩkĩte iao ilĩ, kĩao kya mbee na kya kelĩ, na twaneenaa KeRRA na weekĩwa nthĩnĩ wa tenda. O ũndũ ũnetha na challenge ya lelũ ũsu nĩ lelũ busy na nĩ lelũ mũthanga ti mũseo mũno, no lelũ ũnathũkũmawa. Okay. Ona ĩvinda ya Mheshimiwa Mũnyaka no ũnakũnaa wĩa. Na vai taamu yĩnasyoovĩta tũtekĩte ĩla yĩtawa maintenance, na nĩ lelũ wa kuma Makaveti nginya na kũũya. Lakini kĩla kĩũnini lelũ ũsu ũkwate permanent solution nĩ kĩndũ kĩtawa lami. Nĩwĩkawa maintenance, wĩna mathĩna, na mbua nĩnauie na kwitũ nĩkũnauie mbua ĩnaĩ mbingĩ mũno, na mũthanga witũ nĩ syĩmanĩ, kĩw'ũ kyauma mũtũyũ kĩtheete kĩyananga kũndũ kĩkwananga. Ve mũndũ ũngĩ wakũlya, Ĩ, wĩmina, wakũlya wĩmina. Ndimina. Na nĩenda nĩ make clear. Ndi against presidency ya Kalonzo. Lakini nĩ against kũtũmĩwa naĩ kwa mbaĩ ya Mũkamba. Ndi against, na nĩkyo kĩtumi nye nĩ wa kyama kya CCU, na I've always stated clearly kana Kalonzo anewe ndaĩa. Na nĩasya mũndũ aiya kambony'e clip kĩmwe ngũneena against ndongo yitũ ya Ũkamba. Lakini nĩ against opportunistic, parasitic. I mean, nĩ ũtũmĩa ndeto ngito, lakini ndikatũmĩe ndeto ngito. Yani nĩ against andũ ala mekwenda ũtũmĩa Kalonzo makinye ituo syake. Kũvika vala mekwenda. Mavike vala mekwenda ta atongoi ma Ũkamba na maimũtia. Thank you. Kĩtumi nĩ kyaũ? Nĩtwonete ka trend. Andũ aingĩ mavya ala amanyĩw'a ma Yesũ Klĩsto, ala me ĩvukunĩ ya Mathayo, mamwatĩĩe maye mĩkate, matenda mĩkate. Ti 90%. Na nĩkyo kĩtumi wona, Mina, mina maeke. Nĩkyo kĩtumi wona twĩna challenge nthĩnĩ wa Ũkamba, twĩneena ndeto ya unity. Nũndũ kĩtumi ĩkĩsĩkĩe, ũla Kalonzo ũkũũngama, a recognize Maeke wa CCU, a recognize Caleb wa Chap Chap, asyoke ĩngĩ a recognize Mũnyaka, former wa UDA na ũla ũngĩ, na ndamaete kĩkavũnĩ kĩmwe. Ikula ila syũkaa nũndũ wa ĩla suti ĩkũnawa wa Wiper yĩivo. Kwoou andũ ma Wiper nĩmo enemy number one ya unity ya Mũkamba. Thank you. Thank you. Mwinde. No, no, andĩka points kadhaa. Ĩĩ, nĩnaandĩka points. Ndatĩkĩlĩsye kwĩanĩa. Ĩĩ, naandĩka itatũ. Yasya, ya mbee ve mũndũ wakũlya, nĩkĩ ngwasya Ruto no asyoke. Yasya, naisye nĩ context. Pengine no kĩtha mwĩthukĩĩsya ambĩw'a out of context. Naisye siasa sya Kenya syalea ũshift. Na Mheshimiwa Mũnyaka nũwetie ũndũ kula sya 2002 syashiftie. Weethĩa andũ maikwatĩa mbesa. Nesa kũu kwĩtawa kĩtothya. Naisye Kenya sya kula sya mau shift, Ruto akasyoka nũndũ ena advantage ya resources. Okay. Kĩu yo yĩ point yakwa. Lakini nĩasya ketha no wĩmbũthukĩĩsye nesa nĩngwasya, nĩnasya kana Mheshimiwa Ruto nũ ndena support ya ground oyu. Ĩla ĩngĩ nĩ ve mũndũ waweta ngewa ya Gen Z na voting block ya Gen Z. Na nĩasya no wa comment ũndũ nĩyaĩtye. Katika views sya Gen Z nĩ kana vigongo ila twĩ nasyo siasanĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Ũu kwoo makeasya clean the swamp. Clean the swamp kwoo maina discrimination ya andũ asu onthe. Na ĩsu nĩ risk ĩmwe nene, andũ ala mekwenda kĩvĩla maĩlĩte kũmĩelewa. Ĩĩ. Asa mũno ateti ala twĩthĩĩtwe namo vandũ va myaka mingĩ. Kwoou no nginya maketha me realistic to risk isu. Gen Z ti ma Ruto, ketha ĩmeũlea Ruto, mainaweza kwasya ĩmeũ support Raila. Mainaweza kwasya ĩmeũ support Kalonzo. Mainaweza kwasya ĩmeũ support Uhuru. Kwoo, clean the swamp. Kwoou risk isu nĩ real na nĩ no nginya ĩke nthĩ. Na sya point ĩla ĩngĩ nosa kwa, nasya nĩ Joseph, ũla wakũna Kiambu. Nĩasya ĩla waweta ngewa sya appointments na kũ break law, nĩasya kĩla twĩ nakyo oyu, na nĩasya ũmũnthĩ no meyandĩkĩte makasetinĩ. Vai mũndũ wĩsĩ silikalĩ ĩla twĩ nayo ya kyaũ. Nũndũ ti ya Kenya Kwanza, ti ya ODM, silikalĩ ya vamwe ya ũmwe, broad based. Kwoou nĩ silikalĩ ĩtesĩkĩe nĩ kyaũ. Kwoou ketha nĩ kwananga mĩao, kũtũla mĩao. Mĩao yonthe ĩla ĩtonya ũtũlwa Kenya nĩtũlĩtwe. Na nĩasya ala mesĩ katiba kaitũ. Katiba kaitũ kayaa contemplate ĩvinda o na yĩmwe kwĩthĩa kũte IEBC. Lakini yu myaka 2 na nusu nĩyathela. Na twĩ na ilio mbingĩ syĩ na andũ mavatĩtwe haki yoo ya ũsakũa mũjumbe. Nũndũ wa IEBC. Kwoou nĩasya issue ĩno ya kũ break law oyu, ketha ve mĩao ĩtũlwa, nĩtũlĩtwe yonthe. Okay. Na ngalĩko mbingĩ. Nĩnĩ. Kĩla kĩngĩ ndyasya, nĩasya ve comment syoka sya vai mũndũ ũtombania Akamba. Ĩĩ. Tweke kwasya vai mũndũ ũtombania Akamba. Ũkenda ũtw'ĩke mũtongoi wa mbaĩ, ĩla twĩtaa moral authority. Na ĩkenda ũtw'ĩke mũtongoi wa andũ, no nginya makwĩtĩkĩle. Na maikwĩtĩkĩla, no nginya metĩkĩlane na sera syaku. Ĩĩ. Na mĩsimamo yaku. Kwoou tweke kwasya vai mũndũ ũtombania Akamba. Ũw'o nĩ kana, nĩasya twasya siasa sya Kenya nĩ local. Kwoou no nginya twĩkũlye, ketha siasa nĩ local, ũla witũ wa local waũmbany'a andũ nũũ? No. Na ũsu wa local ũtonya ũmbany'a andũ, no nginya ethĩwe na moral authority. Haya. Kwoou ĩsu nĩyo point yakwa ngũweta. Kwoou tweke kwasya ti vai mũndũ ũtombany'a Akamba. Thank you. Ve mũndũ ũtonya ũmbany'a Akamba. Ĩĩ. Nĩ mũvea, atongoi. Nĩnĩsĩ maũndũ nĩ maingĩ, Mheshimiwa Mũnyaka, Maeke na mũndũ wĩ Mũinde. Tũimina. Ĩndĩ masaa maitũ nĩona matwonia mũongo yu nĩ kwakya vyũ. Tyo tũmine ndatĩka ĩmwe, Mũnyaka, ndeto sya mũthya. Maybe ve kĩndũ wenda kũweta kĩnola, ndeto yaku kwa mbaĩ ya Mũkamba, Maeke ndatĩka ĩmwe na Mũinde ndatĩka ĩmwe na tũimina. Kamera ya Mheshimiwa nĩva ĩno? Yes. Ĩĩ, nĩasya Bwana Erastus, vamwe na Mũtongoi TV, nĩngũmũtũngĩa mũvea mũno nũndũ nĩmwatwa kodi opportunity ya ũneena na Akamba. Na nditũngĩa wenzangu, Mũinde vamwe na Mheshimiwa Maeke, mũvea nũndũ wa kwĩtha twetha na discussion yĩna ũima mwingĩ mũno. Na nditũngĩa ala matwĩthukĩĩsya mũvea mũno nũndũ nĩkwatya na response ila matũnenga nĩmwonany'a kana mwĩna interest ya kwĩtha na ũtongoi mũseo katika Ũkamba. Na ndiweta kana Akamba nũndũ twĩ political people, nĩtwaĩle ĩtha twĩ optimistic. Na ĩvinda yĩla mwĩw'aa mũvĩsĩ ayasya, ndu nĩyalĩlĩka, nyie nĩngwona ĩ moment tayo ĩno yũkie ũvika. Na kĩla nĩmwĩwie namwĩa nĩmũvoye mũno ngwatanĩo ya Mount Kenya na South Eastern, that is Ũkambanĩ. Lower Eastern. Yĩtha ĩ yaw'o Lower Eastern. Ĩkenda wĩsa ĩthĩa nĩtwetha na formidable force sitonya kwĩtha itonya kũtuma tũtw'ĩka asumbĩ. Ekũyũ largely nĩmesĩ kana tita masyokea kĩvĩla nũndũ nĩmeenda yu kyamba ũthi out. Na yu kyathi out, most likely the mũndũ ũla formidable no Kalonzo. Nũndũ Natembeya ndanamba ũmanyĩka Kenya nesa. Lakini Western, Central, pamwe na Eastern, ĩno ya Ũkamba ikwatene, isu nĩ round one victory. Thank you so much. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, Mũnyaka, daktari, na ĩndĩ mamwĩtaa Mũvango, Mũvangonĩ. Mwanya ũngĩ wavingũka twĩkoka tũendee. Na ũyeka kwa mũno Akamba, no mekwenda kwĩw'a wasya waku. Nĩweew'a ũmũnthĩ, no machangĩa maũndũ elĩ atatũ kumana na kĩla wetha wĩneena. Kwoou nĩ mũvea mũno Mũnyaka nũndũ wa kũka. Maeke, ndatĩka ĩmwe yake nĩ atĩvo. Nenda kwasya kwa mbaĩ ya Mũkamba, ĩvinda nĩyo yĩĩ. Ve mĩsemo nzeo ya Akamba ta ũsu twatũmĩa wa kana ndu ya thawa yelĩlĩka, lakini nĩvoya ndeto sya Mheshimiwa wa nakũya nominated Caro Mũsembi, ũnatwĩie kana ndu yĩikatho yeelĩlĩka, ndu yatho yĩikaa. Nũndũ yeelĩlĩka yĩthaa yĩkwatie na yamesya yavũna na yamesya ngũlũ. Ĩvindanĩ yĩĩ, 2027 ndu ĩkeelĩlĩka na tũkamĩatha. Mboya syakwa kwa Mũkamba w'onthe ũla wĩ kuma vaa Masakũ, Makueni, nginya na kũya kĩsũanĩ, Nairobi na kĩla vandũ. Tafadhali tũneenei na wasya ũmwe, na ketha tweetĩkĩlana kana Kalonzo nĩwe ũtonya eta Akamba tũyĩw'a twĩ tũmũkutano, na nyie ngeetha nĩ wa mbee na ngekala kĩvĩla kyu kya mbee, nĩ kana tũneene wasya ũmwe na tũikũlany'a. Good. Ve mbanjeti itatũ itialĩte tũteũkenga andũ. Ve mbanjeti itatũ itialĩte tũtanesya kwosa iria sya myaka ĩĩa tũtanamba kũkw'a ngoo tũlike silikalĩnĩ. Na ketha nĩ kwosa silikalĩ, twose twĩ nthĩnĩ. Kwoou nĩkũlya Mheshimiwa Kalonzo, nũndũ yu kwĩ broad based government, eka ambe concentrate mũno na vaaya. Ũkathi kwa Ruto kwakya, ũkamwĩtya kaseke, nũndũ wa ĩ broad based. Nũndũ yu tũkatiwa myaka ĩngĩ yĩana ũu, wĩthĩa ndũkoseleela Ũkamba, woselela andũ makwie, na wĩthĩa ona 2027 twĩ na amwe maũkũkũnĩa ikula. Thank you. Ona twĩ na vinya wa ĩkĩa ngalĩ sitũ mauta, tũkwĩkĩĩsye kĩvĩla. Kwoou ambolika silikalĩnĩ kwa ndaĩa. Aya. Ute kĩla wĩkuta, aũme ala angĩ mayuta, maishe weli, mava, onaku ute kĩla wĩkuta, ũnewe asikalĩ, ũnewe andũ. No. Na ene, asante. Thank you. Yũsio mũvoni vasi mũsyĩmi ya Maeke. Ĩĩ, na Konza City ũnĩ ĩkwani yĩvo, ve mũndũ ekũlĩtye about Konza City, nĩtũendee, na nũndũ ĩkwani yĩ kotinĩ, tũnathakisye kotinĩ, tũineena details mbingĩ. Lakini ũnĩ twĩ kotinĩ ya vaa Masakũ. Na thank you. Tũkamatavya kĩla kĩketha kĩendee, nthĩnĩ wa maũvoo. Tũketha tũendee, yu twambĩĩe kwenda kyo Konza yĩsĩkĩe vaa yĩĩ, nũndũ report ya Senate ĩla yaumie nĩyĩsĩkĩe vaa yĩĩ, lakini ũnĩ twĩtha tũyĩũngamya kũtwaa faili isu syĩ kũtw'ĩkana mũndũ wa Katũmanĩ akaendaa kwosea kũya, nũndũ ĩtwĩsĩ andũ aa meenda kũtũvena Konza, Kalamaa na Konza tũthi na kũu Makueni na ĩtũnaleile. Asante, na ĩndĩ Mũinde tũmine. Nĩasya nĩmina na ndeto syĩ Mbivilianĩ. Nĩasya ve, ndiũlilikana mũsoa nesa, lakini nĩtwavĩtw'e katika maandĩko ve mbaĩ yeetawa ya Isaka. Na mbaĩ ya Isaka nĩyaeletwe nĩ mavinda. Kwoou kwa Mũkamba wĩ vala ũĩ, tũelewe nĩ ĩvinda na tũyũĩva ta mbaĩ ya Isaka. Ĩĩ. Nĩ asante. Thank you. Na ĩndĩ Mũinde amina au na mĩtũkĩ seconds. Na ĩndĩ nĩ asante mũno nũndũ wa ndeto nzeo. Na ĩndĩ atongoi ti mũvea mũno nũndũ wa kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩkũmbĩ ya kelĩ ya 2025. Twĩthĩane wakyumwa ũkĩte tweekĩwa yĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa ta kĩĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala onthe maĩlye ĩkũmbĩ ya siasa, Benjamin Mwaka, mũandĩki na livota witũ wa Ilovi, nũndũ wa kũandĩka ngewa nzeo ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ director ũla waĩkĩĩthya kana nĩtwathi nesa TV-nĩ nĩ Lois Mũthama, na ĩndĩ redionĩ nake Sam Maunda aĩkĩĩthya maũndũ me sawa sawa. Twoka vaa studio, camera nĩ Joseph Kawinzi, aĩkĩĩthya nĩwakũnenga mavisa maitũ nesa ũndũ vaĩlĩte. Nake mĩtandaonĩ ũla waĩkĩĩthya kana YouTube na Facebook ĩ sawa sawa, etawa Joseph Kĩtheka kana Mwene Mavĩvye, na ĩndĩ ũla ũngĩ nake waĩkĩĩthya kĩoo kitũ nĩkyaĩla nesa na maandishi na maandĩko maseo, etawa Joshua Kitwa, ũsu nake nĩ wa graphics, maũndũ maĩlaa. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Erastus Nzomo, ninyie natongoesya timu ĩsu yonthe kũkũetea kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kyaĩla ũndũ vaĩlĩte kwa oyu. Tiwa nesa, methĩwa masaa 2 na ndatĩka 40 ma kũnengeleelya ĩkũmbĩ kwa oyu. Bye bye. Good night.